nganga whaafeilua i le minga o lava ma le whaaloalo o lo whalua lese o le si ufonga le tai a fau. I lo tau pa ia ma lo tau ma malu sa moa i le ni aso a o tau ma whai atu sa mātou tau tua ia awala ma fo i lo tau pa ia. Sa moa i tūlangi ese ia mātunu ese o le lalolangi nei o lo tau a fium pa au ai o no sa iringa malo e tena ne fo i o lo tātu o tunu o lo no pia ia pia le pa ia ma le māwalunga o Samoa. O le ai se temi o na o mātou wha pa ia tulea i o tau pa ia mautou mamalu sa ma whaingata. Ai e le mwhai lava o na alo ese le nei au nanga i yanga ua māsani ai lo tātu o tunu. Tātou te a matalava i le tua. Ia se i o tātou whaafo i le vi inga ia te ia a o sa tātou whaafitai i le au noa ona o le māwalunga o lo nā lofa i lo tau soifua a o lo mātou wola vai. Ia o le mafuanga le nā o le amataina fo i le nei aso o le tau tua lea. Tātou atu i lumo le tua ia o na o tātou whai me whaasolo ai le porkalame o fuafuaina mo le nei aso. Tātou tāpo i atu i le tua ia i sona vi inga ua saunia. Tātou iai pea i le nei aso i tau onu manga i whi au mga luenga. O le nei fo iwa ngā ngaifo le lai lona no fuanga e pe ona masani ai i le nei tūlangi. Ua mapua tu fo i a inga e sa usua i le tai au i ngā luenga. Ai o lo tutu mau pea ona ngā lulue nisi fo i o tangata. O lo tu maua i pea le māwalunga ma le malama o fōwhanga pa ia le atua. E peo na ia whai ai i tātou i le aso ma le aso. O le vi inga lai le mawhai o na tu mamaina e o tō whinangaloa o so mātou manatu. E ao na o tātou wha leo teleina pea. Leo o le vi inga i o tātou loto. O le vi inga lava o le atua. Aua ni wha aititia. A i o tātou leo te tele ala langa i o na vi inga. Pe tātou te mapu ai i o tātou whale apitanga na o tātou.
ma lo tātou lava si o manga. Ia pē te musu i le atua i sau te talo. A o le me moni lava i te tonu lava i loa loto fote i fo i te talo ai i le atua. Awane i leo i te iti lau taulanga vivi i a te ia. O le au wha manatu fo le nā le zi whonga le tai au whau le ni aso. Ina ua awali tia mea za e loto i ai. Ina ua taita ina file mua le atua vaenga ese sa e whai malanga ai. Ina ua e maua le manuia, ina ua e ala mai le tai au, ua e mana waina le o kisene ma le ea mama, o na manino ai lava lea. E ao lava o na o tātou vivi i le atua wā o ia lava. Ua ia le whaangalo ina pea i tātou uma i le aso ma le aso. E le mapu lava mai le asa mo le soi fuanga nei. Toa tū ngā o lo whea ngai pea mai tātou. Ai pita iani. O vaenga umaia e lu i tawina ai lo tātou wola whaleanganga. Nga ia awane i manu malo i lo tau soifua a o lo mātou wola. Awa tātou te mapuane loa ma o tātou vai to tūngā ia. Ona leo i ti iti loa leo le pū tātou te alanga i nai le vi inga o lo tātou tua. Ona mate ai lea o le la mepa mai tātou. A ua pule sa o loto loa le li o le lalolangi le o lo oita mai. E wha vai i tātou ina ia awa lava. Ne manu malo le lofa o le atua ia i tātou ina. Pale ia pale. Titi lava ia titi. Ula lava ia ula. E lau finangalo le atua. Ina ia so pea le pale. Ia au pea lo titi. Ma ia mau pea lo whatuatua. I le atua i mea uma. E te whaia e le nei aso. Tātou i fōma te talo. E le i te tilo mātou, fia vivi i pēa i la o fio le ali e. Ma le nei lava le whanau nau ia i mātou. Ina ia e au maia le loto te tele mātou, te leo te tele atua i pēa i ovi inga. Ina ia e maia le loto tele ia i mātou. Mātou tele ma mai e sula lovi inga. I mea uma mātou te iai. Ina ia mātou loto te tele ai pēa le li e. Mātou te tūtū mau i lau fio. Ele asa lava i o mātou wola whaao so songa. Ele pine foi ona tosoa ina o mātou langona i whaafatia tā mai o le lalolangi nei. O sātani fo'i le o lama mai ina ia to i lalo le alofa tū noa o lao fio i o mātou loto. E sua malie, e mātongo fia na awala e mawaia i mātou e loto vai. E se sea i fo'i a mātou filifilinga i lea taimi ma lea taimi. E peita i lea li e. O lou lava whina ngalo ina i o mātou loto te tele. O la mātou au ngani fo'i le nā i le nei aso. Ina ia e maftaina pea i mātou ina ia maua i mātou le loto te tele pipi ia tua i pea i la o fio. O la mātou whaaftai lea. Awa o lo whina ngalo ina ia manuia i mātou ai awane i o mātou mālaia. O lo whina ngalo ina i o mātou maua pea le lo tele. E pita iane o i mātou lava ia i mātou ma o mātou lava manatu. O māloa ia i mātou whao songa i le tele o teimi o la mātou ola. Ai whaaftai le tamai wai te sa ili mai pea ia i mātou. Whaaftai o na ua soifua maola i mātou e audia mai ai le nei vaenga o le aso. Mō le mawina whai le mafuta mai o tangata le li e. O le whaai longa lava lea ia i mātou le pule a lofa lau fio i lo lātou soifua.
Vi ia oe le tamai o wā o lo manuia me uma I lo lātou wala I le nei aso. I le pare whenga iai ma le lofa o lau fio. Pāwhtai ona ua e a maia o mātou wola mai vai I le nei aso. Mātou tūla lata fo I si ui ma taurumanga o ngā luenga o le nei aso. Ai le mapu pea ona o mātou aleluia ma vivi I ate oe. A wai le lava sitasi na ia whaia ia mea uma mo I mātou o la ua fio lava malo o lofa le mamai o mātou wola. Anoa I lava whaafita audi o la mātou wola, mātou te mautala fo I ma whaalongo. E vesi lea mea ma le mea o le lalolangi nei. O tala mātou te fia ai. O tala mātou te whaanono ai. O nisi fo I tala ua a vea lea ma toa tū ngāe mauai I mātou whaao so songa. Ma le fia I tutonu mātou loto. A o la ua fio lava. E toa I ai o mātou manatu. E maua mai ei tala e o lai I mātou. Whaatuputele ina ai lo mātou. Whaatuatua atu I la ua fio. Pe a whai mātou te apo ina ma whaamua mua I la mātou whaalongo. Ma whaamua mua I la mātou mātau le li e. Tala o le alofa tū noa o la ua fio. E ala mai ai o mātou manuia. Mātou whaaftai le li e. Ona o maafutanga ua o mātou osi le soifuanga nei. O mātou maafutanga I tutonu o mātou au ainga tai tō tasi. Au ainga wa e filifilia I mātou te tausi. E le ngate lea o whaala tonga e se o lo mātou au ai. Mātou te whaonga aina ai o mātou langona. E misi au mea lofa e ala I mawhauwhaunga ma manatu o. Whatasi ai ma lo mātou malosi. Ina ia o mātou wao ngai. I e sa ili manuia o lau fio e ala I mātou whaalaputonga mga luenga. Mātou whaaftai ono o mātou ainga I tutonu e kalesia. O mātou mauai le mawhanawhana le li ia o lau fio e ala I le tu whaatasia o mātou loto. Mātou te ngālulu e ai so se vaenga o lautana le lei ua e fili I ai mātou. Mātou whaaftai le li ia o no whaamanuyanga awala ese mai. O whaamanuyanga I la le anganga le li ia. Mātou te saili pea. E ui lava I no mātou le malama ato o toa le li ia I le lofa o lau fio. Ai peitai oe le tamae te le tu la fo ina I mātou. E te whaao sofia pea I tutonu I o mātou langona ma manatu. Ala e te tau ai o na o mātou puna wai e so e atiri I ate oe. E te nane fo I au mea lofa wha le tino le li I o mātou pale ai. Tau si ai o mātou ola wha le tino e maua ai lo mātou maalose e ngāruru e ai so se whaiva wa e wala au ma filifilia I ai mātou. O mātou whaaftai e pea I lau fio wa o mātou maua I o mali lia o mātou manao. Whaaftai le tamai. Whaaftai ono teimi mātou te whaanono ai. Mātou te lata atu ai I lau fio mo mātou sa ili la ia oe le tamai. E te whaamawhanawhana ina ai I mātou. Ai o mātou wa o ina I fo I lau fio ma le sona ese mātou te maua ai pea u whaamanuyanga le li ie mo mātou sanga lata atu ai pea I lau fio. I teimi mātou te pua ngā tia ma whaanono ai. Awane I o mātou ta ua ia vaenga o ni teimi leanga I lo mātou wola. Ai o mātou ta ua ngā ina foi. Ina I o mātou sa ili lo loto ai le alofa o lau fio. Mautu atu ia I lau fio lo lama mamalu ma lo silisili ese. O lo pa ia mai lava I le amatanga e o le whaavavau ma ngā taanga tō mauia I lau fio nei se I o le whaavavau. O mātou wola au nei le nei aso le li ia whaamanuia I o tangata. Whaamanuia I tofi wa e wala awina ai I lātou. Whaamawhanawhana I e o whaanonoa. Ai mese lava fo I e o le mautonu I o lātou langona. I e whaamamaina a venga I o lātou loto. Ina ia mausali ai le nganga o lau fio I o lātou wola. Vave ai ona toe fo I atu I lau fio mo le maafutanga e te whina ngalo I ai.
Ia o la mātou o nanga i le ni aso wa Samoa mo tangata o whaafonga mai le li e. Ia o mātou te pena lava ma le fia. Sa ili ai se vi ingo o lau fio i mea uma mātou te whai. Tu mai lau fio i o mātou ola umanei le nei aso. Se ia tau lava i le i unga mātou toi whaafo i ai le vi inga i a te oi. Mea ua wha le tonu ma le wai i mātou le li i lumo lau sil whanga mamana wa nga salai i mātou i lau fio. Lea tua wha mole mole. A mea le toto tā ua o lo walo o Yesu Keriso malo na tino na wha mamomoina o le tau langa tu tasi lea lau fio. E maua ai so mātou maanga longa i lumo lau fio. A ia mautua tua i lau fio lo mātou nganga wha aftai o na o le tau langa. Nala mai a Keriso malona maliu malona toi tu manu malo mai. Ia ola nala mātou talo. Ina ia e lofa le tamai ma whaia pe iai lo lava fina ngalo. Nei se ia o i le whaamamau lava. Amene. Ia, atonu o le nā ua te elangi le whetu tai mutangi e pe o nau tātou whaasifo ai le tua. Ia a ole vi inga e le au noa ina ia tu maupea ia te ia. Ia maro tātou anganga whanau nau atu. Ina ia lofangia ma whaafonga ina maila tātou taulanga e pe o nsi. Tia, ia e whaafeilua e atu le pa i o le atunu. Vaenga e pe o na masani ai. I tu te tele pe ona e mese lava ia le tā whatolu o pa ia Samoa, pa ia whaaleanga nuu, ia mātou te whaafeiloa ia tua i le anganga whaaloalo, sā mautou whainga tā, ia e le toe tō e sea pe toe whaopopoina e sa mātou whaamitalanga, a o le anganga whaafeiloa ima le anganga whaatalofa lava, ia tu mawatu ia lo tō pa ia te utou, a te nane fo i o whale polu tofi o lea tunuu, ia la tō te tausia sā ma whaingata ia, e le ngata fo i lea, ia o le whawheiloa ia tu i e kālesia ese wōsi o sia e o tātou tangata, ia ma vi ia ai lo tātou tua, ia te utou le whainga luenga te tofi le tua, ia il pa ia i lau fionga i le aki e pikupo, e te nane fo il pa ia o le aituang sā, ia e fionga i patele ma li felela ma te maita i sā, ia o a fionga i te akono ma o lātou whalitua, sunga i fisosoani ma o lātou whalitua, ia ma le lau te lenga o le nai tu vai o le kalisia, ma tō te whaafeilua ia te fo i la nganga whaalualo, e le suo ali presidente o state te tasi, ia e te nane fo i le nofua e pikopo ma o lātou fisosoani, pa ia i whautua maa ulunga, ia te nane fo i le lau te lenga o le maulunga o le nai tu o le kalisia ma tō te whaafeilua ia tua i le ngang whaalualu tālofa lava. Ia ma tō te le whaangaluina fo i le a fio sea ma o lātou whalitua, au whainga luenga whaifi au ma o lātou whalitua, ia tālofa lava, ma lo so i fua manuia. E whaafeilua ia tua i le ngang whaalualu, ia e sungi tō ina ma o lātou whalitua, ia lau whainga luenga whaifi au ma o lātou whalitua, ia masenga o li fisosoani a fio te akono ma o lātou whalitua. Te nane fo ele lau te lenga o le nai tu vai o le kalisia tālofa lava. Ia, ele ngata i lea o mātou te whaafeilua e tu fo i
ia e o tātou matua tausi o lo o se e pea i maunta malawa fai le fai o tāpua i a wale pa i o le atunu a walo fai vai tiu te mawhi au o le ne iaso ia malalanto ngā luenga le fai ngofie o le fai te talo ina ia maulunga pea le anga le lei o le atua i lo tau soifua mātou te whatalofa atua i te māmati nā mātutua o e o tā ua ia o soifua sina o no tātua tunu o lātou whaiva po le whala maula le mulila ina ia manuia le taape ai o le lau te lenga o ainga a wā whaiva o le nei aso mātou te whatalofa atua i lo tau pa ia māloa fua ai lau o maua i le anga le lei ma le soifua manuia mai lo tātua tua. E le ngata whai lea mātou te whawhailoa i atu i wō ma pāanga ma au mea mai le nei whale walesi e te nane whai o tupu ma te mali whale polo tō fia ia le ngata i leo te maitai i le itu vai pa ia i whale tua matausi ia sa awao ma te maitai ua mafuta mai whatalofa atu e le nganga whaaloalo le whatasi mai o le te maitai a Anela Stalin yanga yanga sū lau tafi tau talaso masu talo falava amu ia tau ai o mafuta mai fo ele fole tua ya soli ulale malo soli le faaftai le tapta po mai alis mise fo le faafelo mai malo so fo lo sun so foina ya manuia la por kalame faaftai tele lava elenga tele o fatalo fatul fatsmeu neru levi malo style home bakery ya o le aso I fale polu le aso I loa ai whale polu a sau foi kaisalita. I masalo sisio le ainga o le tai lewa I te tono o le tātou potu whafte tele lava le aso I loa ai whale polu le whatasi mai e whatalo whate foi se tasi foi o ona le tua o mātou ngānu lue le nei o unanga sunga le whaiwhi au ia whangalilo Samuelu o le popo tua mau matawheo tālo malama pasta Alor ngā lue le ni aso le ngā te leo le whaafeiloa ia tu le whaletua ia tino pe teia tā lofa tino ma lo le wholau whaaftai le whaatasi mai whale tausanga Brown ia o se tasi fo I o sui whaasalalau ai tau malele o le ni o nanga le tō whai anta punu anga vale ma lo soi fua manuia chief Taiana longo leo Williams a inga pasene a pelu whale a fine tā lofa lava anti ma lo soi fua o wale tala wa e toi malanga I Samoa tā lo whai ia fuafuanga lava ia ele mawhai ona tuua a inga ai whaaftai tele le whaatasi mai alofa tele atu e whatalo whaatu whai alo minga lo tonu whai tau tango ia se uo mamai whai ole ni au unanga ma alo soifua manuia e lia awa masanga e whape whai whatalo whai le whaatasi mai o tua le atu olo ma alo soifua manuia uso rasta ta alofa lava ma alo whaaftai I le whaatasi mai u whai loa I mai fo I whatelenga ia te punu ta lofa malo so fo lo whatelenga so fo ina whapere fionga le iti manuia le porkalame malo whaaftai tele lava I le mafuta mai ma le whai loa I mai ia whawhai loa ia te fo I la nganga whaaloalo I le fionga ia tofi lau misa tu I la epa tofi lau malo so fo manuia I la fionga le to ori whaaftai tele lava I le whaatasi mai tala peili ia le whai lau tusi le whale langa klopon ma lol soifua ia whapea I longa e tune in mai eiwa e whanoa noa I maliwa I siutua ngane o koupi ia ai whaaftai o le nae maualo malosi mau salafa talo whalaba e whawheloa e tua ia Yosua Ioane whanene whapea fo I Filongia Sao Freedom Peter whaatalo whaatfo ia Filomena ni vanga pou oa mafi ma lol soi fo manuia Filomena o ngā seunga ma lia masoe isa ako talo falama whaaftai tele a fo ngā seunga I le a mene leo tele mai I tātou te talo whaaftai e whatalo whaatafo I whaatasmai o lofa ti ai whape fo il sunga ia Francis Williams talo falama tau anu ngā tolo ai talofa tau anu ma futa mai fo Ezekia and Lina Asi talofa ua whaatasi mai fo ia to mai tai whai au fo mai a di sulu vale o se tasi fo o ona le tua o lo mātou ngā lulue whaaftai tele lama pasta di o le nai manuia whaaftai whaatasi mai manuia le nei aso ma le whai unga o fe au mga luenga e whatalo whaatu fo a Chef Samu talo wha Chef Filongia
sao freedom pita talofa malo so fu muia le fo o felo e mai fa aftai mo te mainga ia tu mawai le fa tu tua ma le lo te le fa tasi mo le tua ia so uma ia fa muia le tua mo la sunga wa por kala matungo fie malo fa aftai te le afilongia e fa felo e to il mafta mai fa tua ia tuli le fi fatai malo fa aftai tuli fa tasi mai ua mafuta mai fo se uso le mai Las Vegas fa I talofa lama brother malo nga lue le ni aso ia fai se pokoko sa mua vevela ia matatou mafuta I le nei fiafi lo le va fusuanga le puata lofa a pe foi on fa feilo ia salamo tongia fiso feilo ai mai fa tu ia talapeli via pelanga le ma le lofa o le tua no um fai foi on tatu to ia udia mai le nei verso fo mo manuia ma lo folau manuia I lau telenga so foi no fa pe foi mo le sunga le titu ila epa nui tele le fa foi no lau por kalame me se foi mo le lua o nanga ile nei foi afiafi fa fitai tele la mo le fa feilo I mai o le fa feilo I fa talofa o le fa malo o le fa manuia e mo le tuele nga fa fitai taliti nga tilifi talofa la taliti nga malo so ifua fa fitai fa tsimai o le fitalenga ya nonu sa lo tonga nonu malo so ifua chief eu vai tu o lo filo I maltama le suyo lo blacks lo tonu mai ia a tele se me na me se me nei Karen pau talo falava malo so ifua fa style fa mai fa feilo mai vo Julie talo falava malo so ifua monu elo telenga so foi na me so foi IT vi ia la mole tua o tato o di mai le nei so fau fa o popo ia so lo tato wola manuia I le whenga iai ma le porkalame I le nia fiafi fa talo fa fo il sunga le IT talo fa lama malo fa aftai tele a Julie ia e le fa talo fa ia ai monia I lava le lofa o le tua e wa I mai pea le aso ma le aso o le tato wola e tulu iai fa aftai Miko Scalen talo fa lava HK afuola malo so ifua fa aftail fa tsimai wanda and to wow malanga le wane tau fete tina mai ava moi le sunga ya LNS mita itau pati falana italo falava malo so ifua manuia ya to sunga fa aftai tele lava e lo to fa tsimai ya o le pesele ni o le atai natu ya momoli ai tele le nganga fa aftai o alofa anga e mori atu o si fonga le taia fau ia te uto umalava pe ona u fa feilo I atu o uto feilo I mai foi ia o si mai fa fonga o tato pesele nei mori atu ai o matu o lofa mo uto umalava
O le ua 8 minute te ai le tūlai 5. Ia, whawhiloa e tfo inisio le atunu o maafta mai e whatalo whātu ia li wan e tau white e lenga te lea o le sunga ia soli. Ma lo lava whaaftai le whaatasi mai. Ua whailoa i mai fo ili wan e talo whalawa i lau sunga so fwoina ma lo so i fua whaaftai mo le au nanga mātango whiele ni iaso. Manuia lava tūla i mai le foe alo whatele mo oe ia o le talofa from Las Vegas. Whaaftai li wane. Alo whaanga ma le whailoa i mai. Ia manuia lava le whenga iai ma fuafuanga whaai ufo e ole ne ia so i loto i tūlangi. Whaaftai tele. Ricky Apollo, talofa lava, autanga vai alo popo, ma rol so i fua manuia. Le ngate lea, ia o le whailoa i fo i le nganga whaaloalo. Ia rene ena. Le ngate leo le fionga ia afualo a neli te yulu talofa lava ma rol so i fua manuia. After tele lava i le whaatasi mai. Whaatalo whaatfo i le whaatasi mai o le tamaita i a Luisa Whaamausili. Brother Love, Rekotos, Malo brother. Ia whaaftai. Ua whaafeiloa i mai fo sunga ia Ricky. Malo na mai lau sunga tau tua atunu. Manuia lau Porkalame from New Zealand. Ia whaaftai tele a Ricky. I le whaafeiloa i mai foi. Ia mese foi o whaamanuianga. Ia pe o nau tau sa unua ma mamoli mai ai mole ni au nanga. O whaatolangana o tātou Porkalame le ni a fiafi. Ia a tali tūlai ono o tātou whaalinga whaapisinisi. A whale tūlai ono. Ia o lo tālia pea. Po whe mua mai. Ia po tala mai Samoa. Ia po tala o waifanua o le ni a tunuu. Ia o nau tau whaafonga i lea. I tala pe o na ngalue ina foi. Ma tautua tuai lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Ia ele au nanga al si ufonga o le tai o fau le aso ma le aso. Tali tūlai ono tātou whaalinga whaapisinisi. Ia o le afa o le tūlai ono. Ia no tau whaafonga mai lea i tātou talafau. Whailo i mai Luisa Whaamausili. Tālo whalawa i lau sunga tai Mr. Soifuina. A rol Soifua Manuia. Ma whaaftai mo le tautuaina o Samoa. Whaaftai tene lama Luisa. Ia. Ua whailo i mai fwoi tamai tai a Renei Ena. Tālo whailo sunga ma rol tautua. Tātou tau whai whaafeilo i pea. I le nganga whaaftai. Ia ona o le pule alofa o tātou o tua. Ia i loutou soifua a so mātou wola. Whaaftai tele lava. Mātou te whaafeilo i atoi pea i loutou pa ia ma loutou mamalu. O whaisi mawhanawhana ma tau vela la i titi fo ilo mātou i tūlangi i le nei aso. O le tau ai Masani ai California. Ia ele mai loa i a wha i ma le wane po le hali tau o lātou i Las Vegas. Ia tūlanga na o mātou ni. Ia si wha vela la i titi fo i o le nei aso. Ia o le ua vai atu wa tau fōtua i mai fo i au o le fiafi le pou liuli man pongsa. Ia o lo tū mau pēr le pisi o le awala. Ia masalo i la fo i o lo mapua tu i ainga ua manawa ngā luenga. Ia ma nisi fo i wa amata o na whai atu. Ia i temi ngā lulue o le fiafi wha solo i le poa na nei. E whawhiloa e tu le mafita mai o le whionga e Tangaloa Sam Leota. Tālo whalawa Tangaloa. Ma lolso i fua manuia. Whawhita i tele lava i le whaatasi mai. O maenga o pesenga. Ia e tātā tu pēr i le nei teimi. Ia wala fo i le whaanofonga o fie ino o tō whina ma whaamoe. Ia tā pena. Ia i tūlanga o le whaai ui unga o le nei aso e tēnane whai o le mana vai o ngā luenga. I usi mai whaafonga o le pesele mo o tō umalama sa ngā lulue le nei aso. Si mai whaafonga. Oh, yeah. Hey. La upele o ele mona mai. I say
e fully to my langu sari le sua o mai mauai o so e lo ai on le tau so e lo ai on le tau o tala utamata e mai le I tau na fiti o nei me iti nei mau me asili le uta alle pozzo fetalai isi on loto le uta alle valle e pulei le ti apollo alle valle e pulei le ti apollo la belle il so fa so I fue o me na tu puotele so via mana tu Tito salamo uamba sa ole ipuve Tito salamo uamba sa ole ipuve Alui oi mafa malo Etali oni pue buanga o upuma sandi eto e o sopea online Aloia io aiva le ulai o mana Aloia io faiva le ulai o mana La belle il so fa so I fue
Io o lo mori atu pea e maonta malawa vaenga ese o lo tō maua mai ai so mātou leo i tau tuina o lo tō pa ia ma lo tō mamalu ia pese pesenga fo ia au fai peso i fifiloi ia wala fo il whanau whangofia ino whina ngalo o line ia so whatalo whātu il whatasimai o le sunga i le suep kopo lotu a inga amu ma lo se fo manu e lo sunga ma lo lava e le whenga e mga ruenga atonu wa ia fo i whaiwa o le ni aso ma puatu i maota ma a inga ia ma lo le tauasa ma lo le folau ma lo le pale ia whaafte tele lava i le atu o lo mawalunga pēr lau ino le masina ia a o le whaava noa mai whai o taimi lango mai le ni au nanga ia langona ai le lo maulalo ma le whaaftai ia no lo tō whaatasi mai whaafte tele lava lau sunga lotu i le mafuta mai Manu e te mi o toi o le nei aso e whaasoro i whainga malolonga i poana nei whaaftai. E lenga te leo le whaafeilo e atu leo so ia Douglas Langford o lo mafuta mai malolo so i fua manu ia lau sunga. Whaaftai tele lava o le nai manu ia uso. Whaaftai i le whaatasi mai lenga te lea. O le whaafeilo e atu i teine Wellington e New Zealand. Le lau mua o le wha. Bella. Malolo so i fua manu ia Bella i tā mati la ulu e lenga te lea. O le whaafeilo ia numera mua fiso. Pe pule ai, wha moe tau tā elenga Bruce Pussy ulale, ma loro soi fua manuia elenga te lea, o le whaafeilo ia tema, ia mena tema o lo whaatsimai. Ma lo whaafte tele lava i le mafuta mai, whaata lo whaatufo i le whaatsimai o le whianga ia ngal mwane mana sa salu taitu ave e sau, mila neta umu, ia o le tamai tai o mafutanga o lo whaatasi mai maro so i fua manuia whaafte tele ali wane ia e tusai o le whaalinga matang o fia i lo toi tūlangi mo i le leia e pise i o le whaasoloa i lea fiafi na ua ngoto le la i whapena fo i nei le nei tūlangi fo i ua te atu le mawhanawhana o le la e peo na ia i le teimi o le ao ia ua amata fo na angi mai le malulu mana tua ia se o mātou motu i uporu a o mātou ngā lulu e le whātoa ino mātou whanua fau i lunga i te avi ina ua uma fo ina vai whanua i le nai tūlang ia ai o le me maaliela ia e umanele me ua whaiwha misinonga si umu ma le malona na whai ia whanua ia tutongi ia mātou nuu e malo si umu hoki ako mako le whakoanga o ngā whangua o le taula ina i te avi e whai asi malulu e pua oa i le tele waso tingana a te sau i taia pia o lai asale la a o kai ki avi le pua oa wha solo atoa o le mea mōni ala na ia nai to ina na no nofo i whatoanga nisi o a whakasisa ngā lulue ai walewa ia o pese i o a inga na walewa na ia i le na o ngā lalolangi o le island i lunga i maunga le alu na i te avi o le sopo atu le na i le awala fauna le malo e tau i tua i si umu mwhane halili ia o mātou la le fau le nofuanga tau whatoa ina o mātou whanua ina. Ai o le tala la nā tō ina. Mabe whaangaki au ko whi au. Ta pena ia maea. Ia ina ia uma e le ita ina le lua pe afa fo i le lua. Ia whaasolo anga i le afa o le tolu po le afa o le tolu. Ia mo te tauna uma o nau tau tā i ele. Le anga a kuailanga ka ele i alkanga ka ili. Ke mirenga ia e o atu le fiafi o motua i malulua. E pise ila e wha ingoe e to ina. Ia le tau ina. Ia o me ua alua le mawa faufi aua le ka maile le ka ele. O lona winga. O tale wha o le matua malulua o vai pea e to e tofu. Ia makaudia fo. O ta inae le i ia le whaingo ta ina o vai fo ia le malo e wha tuai paipa ia a o asolana ia e leini paipa vai vela e sa o ia lana i to ina e malua ne lole a fiafi e tele ia o le vai e moki ngoa
ia wai fa noise e fa malu ma ta ele le so ai fa ngona ko ia langa wa ka fu le ka ia o le taula ta me ta lo le fa te i fa malu mo mona ia taula la woli il menga le ka o le keminga le ka e pise i la o tamana tu le ni temi ia ai no le mela le ai ia no ni e pe pa vai vela au ka ko le samo e misi akwa rona winga sa oilanga awalang i ka le fai ke le fa malu awai ka lo le fai ke le fa malu io le temilan na to ina samo ia wala vangi e o ke minga wa fa meka ma ia ka vo ke mi le kai io ia o upua nei to ina fa no fongo fie foi le no fo le tonga va o ina vai temi le tau fa to ino fe o fanua e fatalo fatu ia i lo to pa ia pe no to e to la wina o to suafa ia e to fa fe lo in fatalo fatu lo to mafta mai ni temi o hana mata o te talo fa alor folau ta to fe lo i foi la matanga o ni va yaso le fo fe lo mai fo longa manuia i lo i lua songa o fi tai tunga il tute le ni yaso o se fa malo fo i la mafuta e mese tein ma sani o le malai talo fai malo yo boa leva on sau no tene o le malai e fa aftai ia e le fa tasi mai o tulanga na e pe o na mole mawina fo i tamai ta ia le wane ia o e pise i ua tau sawa swing o le tau ua maafta mai le whaletua o le ia loto le lei dorinda tawanu talofa ma lo so fo manuia ia te o le whaletua e wha whiloa e fo i wha fianga so i whiwhiloi pas ma lo so i fua wha fianga so i whiwhiloi ta mauli fa aftai te punu anga vale ma lo so i fua manuia sis fa aftai nai ma walunga le lofa le atua i lo so i fua ta mauli ia ia le manatu o lo fa pete le o mafuta mai ia fa aftai o le o mawatu ia fa felo ia tulai ia to le uso ma lo so i fua fa aftai tele ai le si mai tuona i tau tui loma MV ta lo fa tuona i tau nuia lava le ne ia so il fenga ia ma fuanga e pe o masani ai o lo o tau fai fa feilo ai uma pel pa i o le falalanga i la tu paanga fa feilo ai atu ia fere pele masoe le ngata le o ki le vao alo fa afte tele ai lu tu fa te simai ia o winga na o le ne yaso mo le ne vai tau o fu tala o le vela ia nisi fo u tulangi sa malului taimi uma vai ia le fo ila wa maua tala iai o lo me vela ia pe fe o le nia tunu sa matu vela le fu o malulu ia le fo ila pe wa fa solo na yesu inga o le tau pe ona moni mawina ia masila fia fo ia pe o le tunu o lo papa au le nia tunu ia o le taimi au le au amataina mai o le tau malulu ma le tutu ia o le malulu e ka ngere fa o leva ona pong sa po liuli ia ai fa auta le ne yaso ia le aua fa solo le afo le lima ia o lo mala malama pea e pe o ata na ia ua a mata foi ona sui ma dia le tau le ni foi vai temi Marie Alosio ta lo falava malo fa afte tele lava le nei manuia ia saloale no fuanga o Marie Alosio lo moto i malulu ia ai fa afte tele lava le fa tsi mai Marie ia ole a to tatu foi la se sia tatu pesela ia wala fo lo to pa ia le ni fiafi
matagofia pesepesega foʻi o le ni afiafi a o le ua toe 2.5 minute ona tale o le tulaeono e faafeiloaʻi atu iā Sam tau asā anesi taito o loo mafuta mai le lenga te leo a tamaitaʻi a Arieta Nimo ia malo faafetaitele lava i le mafuta mai a leiloa lava tamauli e tau faafetaia le auaunaga o le vaega pitesili ana tāua ia pe a fai o tau iai loutou finagalo i sa matou tau alanga atu ma se tau tuaina o loutou paia ma loutou mamalu moni puni mata kofe talofa lava malo le soifua e le gata i leo lau pule alapati ua feiloaʻi mai foʻi le tamaitaʻi a Marie Alosio ia e tatou aiti lenei afiafi le fionga i le whaatonu ia tu i le epa ia whaafetaitele lava liwane taufite ia toi whaamalo atu o wā le tūlai mai o lausunga i le foe whaamanuia le tua whaafetaitele mo le ni au unanga a wā le mamalo le atunu umarana whaasausanga i le ni fiafi fie lava e whaalongolongo atu i le porkalame mātongo fie alo whaafetaitele lava liwane tu sai fo i o saunuanga e mawai pealo mātou mawhanawhana e tautua i oe whaafetaitele lava ia whaafetai Marie e tu sai o le wheiloa i mai le tātou insinia i le nia fiafi i mole atu whele ngang whaafetai le tumata i apela ta mati lau ulu e tu sai o le wheiloa i mai ua mafuta mai le fionga tole a fōse lau manava malo le soifua manuia chief whaafetai o le nai manuia talo fa te ato vi o petelo talo lava to vi o malo so fu a fa le fa te si mai e pisa I wa o mana tua atono ele ia se tasio ele ia ile nganga le ma ilona fina ngalo ile matango fio pe senga e wi ai no to fa fo I tupulanga o nei ona po ia ai o winga mal au tu o le pese Fatasi e molona fati na ta pena I na e ta maa fo ua mawai atu. Ia, e le avea ale matango fio wa onga fo I mawai. E pise I la e ia si vaenga ia e le o se I tu fo I le e manatu ane aile ni au nanga e whaapea ua matua I ai se lape. O ngā luenga toe fatu a tupulanga fau I nei ona pō. Le I langa I matango fie. A wā ua leo toe maua I le whalua lesi Samoa ia original so pese nei. Ua lewa ona tawhea ma le toe pi. Ua le lopo le anime ua tupu. Mana tua fo I ona pō na. Ia e sa po ia au fai pese te tele a fio anga. Ia po au fai pese fo ia groups e whaonga inai acoustic guitars. Ia ma tūlanga whapena sa po I tuainga fo I o 8 tracks. Ia na sau lama leo ua ngalo atu 8 tracks. Ia wo o mai ia tuainga pese ma fola fo I o LPs ma me whapena. O ma atu fo I la tau vai tau. Ia o mai cassettes. Ia le fo ia awa ni moatu ia lipine na makaseti. Ia o mai CDs. Ia le fo ia awa a matao na tau ni moatu CDs. Ia le fo ila wo mai tūlanga fau ia pe whaonga ai. Ia le teknolosi a ngai ai ia puenga o pesenga ma ni mea fo I whapena ia whaonga ai le YouTube. Ai ole winga la ole ma faufonga I le nei taimi. A wa au tau whaafafonga le lei I le pese lea le fionga ia tole fōta le timu. E pese I o pese I fautuanga I tupulanga I nao na pō. I oe. Salo se isi taimi po se sifo I aso e te toi whaafafonga I le pese lea. O le a venga o le fau tua, au ti mai. Ia, paua si lape le nai ai.
e pise I o le upu mua o le tali le nanai alu ale vaenga o le tali nai fa pe mai le fa liunga e tupulanga fou nei aso nei pe ete tala noa pe ete leiloa ia na so ia le o isi upuna ai pise I ona o tele malama tele ia I tate lili a fo ia so na faini to inga ai pe fo linga mai o lo iai se vaenga le au malama I winga o le ngangana o lo whaangaina le au mātutua. O e pise o le upusa o a ia na tu sia ia le fatu pese ne I whaatala noa. Ia mana tua fo ia o hai mai tātou le au mātutua ia pe o te malito ina po lo matua. Ia e pi fōringa mai whaapea. O le nei ai anau atu oe. E tu uia nā winga e te whai. Ai ngā alo wola whakarakarangoa whai lava e whai lava lo whaatala noa ia ia le teime e te iloa le moni o le o atu o le uputonu ala nā e pe on tūsia I tole afu tali timu ne e whaatala noa pe e te le iloa manatua le tau alanga noa ia vaila si mai e le toi ina whatu pese ia le tau alanga fo ia noa I ona pō le whainga inga tuai. Malama le umali tala noa. Rangi ia alanga aku sko inga. O le ahao o mai e teimi wha umatia le lalolangi. Ia. O le ale upo tangata. Ia. Amu mato ia. Kele kua inga le anga nga wha isko inga. Le ala na o ina. Tapuni loa aina ua wha tonu mai le atua. Noa. Ia, uru whalelo, ka pungi le wa, o le a talai puna vai uma o le langi, o whaatu tōi na atu. Ia, le ana iei, o whialana iei le ola whaatala noa. E pisa I o le winga konguananga. Ai mātango fia le whaiva fwoi mo le whiau o le au tala vau nei aso le teu wina o pese. Ai o le mea mātango fia, ia le leile whaalongo, ia va aipo le ale winga a toa o le whiau o lo amai le pese. Ia ona fua fo I le I upu. Ai mātango fia. Ia pise I tatou a whaia o toe whao ngā mai upu o whātunga nisi foi. Ia pe le ngangana wha musika o le adapt. Ia pe ua toi whaalili wina fo. E le lei ale awa e te lotea fua se upu. Awa le ave sea se iota po se pili ota o le mea. Usua I upu na tinga aina fo ele maa fau fau o le tangata whatu pese. Pawasi au me whai, ia ora koe pu e ma keu ngi au me whai wha ili. Ia so e sau tupe. E le lei ala leo e whanoi. E le anga la le whanoi. Ia ua soli la tula fono copyright. Ai pise I o le nganga le nāru si ufonga le tai o fau ina ia manino le leile le maingo upu na mai elfe au le tangata na fatu ina le pese I o na mātongo fia ai e leo se I tu tu wane ai lalo le tau mawhai fo ia tupulanga pese fau ina I aso mātongo fia le anga ana le ai fo I lato e le to e langona nei pese ua le ango I tu e pi masalo a ua le anga aku 8 tracks na pu e ai ia ua le ise nganga fo I le teu mau ina ia o e tele lau atama mai teknolosi nei ona po ua li liu mai pese na el cassette e fai LCD le fo I lau o mal CD ia ua fo I lata mai tupulanga ia fai nisi tupulanga ia fa fau pea le alu le pese ia ai o le ua toes furmaraiva minute ona tale o le tulai ono tale tulai ono o tātou whaaringa whaapisinisi. Laka request, please, moso oi pai lua mata me alofa. Ia whaaftai o hana o le atau mawhai atu. Ia whaafeloa I atu le whaatis mai o le whionga I le pū. Whionga atu inga mala lau fauta a mau vole. Malo lama le soifua manui e lau whionga tu inga mala. Aftail whaatasi mai le ngata I leo Anne Marie
ngau ia wao so lo mafuta mai whaaftai tele a ni le whaatasi mai. Whilo i mai tole foa, talo fa lava pa de so foina, fa talo fa fo i le fionga le IT, malo lava le ono sai, mo le tautua ina, tautua whaata mali i le lua ofisa whaasa lau, manuia tele lua au nanga i le nei tu la o le aso, lo fate le atu whaaftai. Fa whilo e tu le whaatasi mai o le whalitua e a reisa whaia, i le ngata leo le sunga ia pen pi vai, talo fa lava, malo le so i fua manuia, whaaftai tele lava le mafuta mai. Mari alo sio fa noi mo mua e pese mudi ai le fa pe o le oso ia malo fa aftai tele ia wole alo fia na tulanga a mari a tulanga na te tauna o iai ia ohana ia tomito le lomo so oiringi la pese Mo em
Tonu malia le finangalo o hana i tūlanga fo i o pesenga ma mori mana o fo i pe ona mo mori mai ia o lo o fe mori ai pea finangalo ma feilo inga tamai ta il falalanga klopo ma lo fa aftai ia o tūlanga e pe ona atofaina wale ne yaso ma na tātou mafutanga i lungo le tautua fo i si fonga le tai fo ia pe ia ona longo pui ali ia tupea ia vaenga o tātou por kala me fofoina ile ne fiafi ia ele o toi mamau ona moli atu lea o tātou whaalinga wha businessi ia pe atale tu lai ono o lo o talia pea a tātou tala po sa mua mai ia po le nei fo i tūlangi ia tala fo o mea lo tutupu i le nei aso ma le whai ungo le vai aso na se mai atu nei ia o nau tau whaafonga le iai tali tūlai ono ia o tātou whaalinga wha businessi whale tūlai ono ia o tātou news ia po tātou tala mai lo tātou tunu ia ma mea fo o lo tutupu i lau whanua o le nei tunu e whawhelo e atulenga whaalolo ia mui moana tamali i masia somua ma lo lama le soifua monuia mui moana whaftail whatismai lenga te lea o vai tū moe talo whalava vai e whatalo whatifo ia tai sao e whawhelo e atu fo i le whatismai o le whalitu ia iwa a Jane Folk Chinen ia ma lo soifua monuia iwa whaftai tele lama i le mafuta mai lenga te lea o KST Tom malo whaaftai tele a i le mafuta mai o tonu ua longo maua umai tuli manue whao le lalolangi ia i se tala fo ina matua i whaate ia umai a le neia tunu ia misi lava foi le nei state o California ma le nei county o LA e pese ia fie toi tonu i le matou tu malo le whalavelame na tupu i na ua longo la i le tala ia o le memoni au matua i pea o le upule sa tau mo fai fo ile nei au nanga ma por kalamele na o le fasa le vale e tau nu ngai pe ma le fionga le fa tonu ya o le aso tonu ana nafi na tau nu o le upule na o mo to se ngia maudi ina ua longo i le tala i le o se tala e fia e o mai lava i le ni taimi ia e monia e pe e le ai se fale whainga luenga, le ai se ainga, le ai se vai panoa e le o tala noaina i le tala wha mau vau ia ona o le maliu wha fua se e o se tasi ta ua fo i le nei county LA ia le ngata o LA i lana auta ta ua na i le NBA o le Lakers e pia ona sila fia uma fo i wai le na Amerika o lo o longo ai tala o le nei ali le sunga ya Kobe Bryant ia o se tala fa noa le nai le nei aso feilo i mai vai tu moe so i fo lau le leima le langi mata filo sunga so i fo ina master IT talofa everyone God is amazing all the time malo whaaftai iwe o le tala la le na ua le tala tu fo ia le upenga te whailangi ia ua pia o tala noanga le na ua autu iei le nei fo iaso ma amata mai lava na nafi ia se ia o mai le po ua mawai ia ma le nei fo iaso atoa
e pe ua tumu ai lunga le upenga te whailangi a o whare televise fo i mi a lantou news e whawhailoa e atu ia vini mau afu o lo mafuta mai o le pi o tūlanga la e whanua noa i le tala o nai e le aise manatu o le tuai ngā maulea o le a maliu ai lea uso tala vau longo a tala o le li tonu o le nai sila fia i le tui tau wha matala ina o le awala na maliu ai e le isi se na mawhauwhauina o se tūlanga whapea a tonu o le vaenga le nai whate ia umai ia tangata o na tonu o le na ua maua le foi ia i wha maunga e me se wha o tala a ave lungo le upenga te whailangi ia le au whainga ma le matua o le soifua o le sunga ia kopi o le ua maliu ai ia o le si foi lai tu e silo na wha no ai ia o nai ua maliu ai ma si ona whawhine o le ulu matua le a si ali i ma si ona to lua le lona lua lea o le tangata lea o le alo lea o le ali e pito sili ona lata i ele ali ona e pise i o lo nalo lea o lo muli ta i lana taleni ia o tūlanga lana e pi sili ona whaavau ma whaanoa ai ia le tala fo i na lea mai ana nafi ia a tonu ua longo maua uma fo i ma malama i ai e o lava fo i tupulanga lo tātua tunu i fafo leanga e te lea se sao le nei ali i le tau mawhainga o le taalonga lea iai fo i se tau le mai New Zealand ia o le tau mawhainga malosi fo i o le sunga ia Kobe Bryant na mafuai una tofu tonu le au tau ua lea le nei ai Lakers e pise i o le au nu mela mua lea California i le NBA e lua na au o lo iai ia ai pise i e mafuli lama le lango o tangata i le Lakers o le si fo ila vai temi o wai pise i e lua e pe toru tau sanga o kon karate si ali New Zealand le nana nau a kopi na ia o i tonu o le aula e pe lua e pe toru tau sanga a ve ese le Lakers pe o ina fo ina tau ke lesi ai le ali ma tau mate fo la nisi le talonga pise i o le vaenga le na e mafuai una le ngā wa i le mai kopi e sau i le awa ua malolo li taia ua matua fo le soifua ta alo le ali ia e pe o le isi le nā tau matenga ia le au wata mamai fo i o lo muli tai i whaatūlangana o tala o lea au ma lea au o le talonga lea e pi fōringa mai whapea o i nā leisi vaenga e pi whaangau le malia i le ali i le pūlenga le Lakers ia me se lava ia le toi ina ma siana whanau o maliwa tula le toi ina na o le au bas ia e toi mai le tama ma le teine le va ia whanau o le toi ina ana le au lea ia pe o i la uanganga o lo mawalunga pea e ui aela inisi o shareholders i tono le e pia o la uana nai mawalunga i pea o la manatu i whai unga whai ia o le maliu la i la sona na fi ia a mata le matu lotu i se fulu ia ai o whaalonga atu ina ua la lata ina tu ua le lotu e i la uke fongi o tango tualea vane mai fafo vane vo fa fonga anga ia la fa le loto o tango tala ia o la saule i news wa ia e tu uane le mato loto na fi u pi o kau afula ka se pilinga mo le loto na fi no mo le tala o se tu langa fa no e pe ai ia atonua o nawa o to maua uma ia
le mafuaanga fo'i o le maliu fa'afose e o le sunga ia kopi ma sionalo ia manisi fo'i na malili wai to aiva le lei la tou mau le soifua ia ona o le tūlanga o le whaalawelawe le waaleni na malanga mai ai. Ai atonu ai solo mali mai peaso ia o lo tau mawhai nei la. Nisi fo'i o tala vau o lo feilo ai ai le sunga ia kopi wa o lisi lana tala whaanoa noa. Ai e malanga mai le li i le waalele. A o lai feilo ai ma le atali i o le isi fo'i ana wo sa ta alo fo'i i le. Ia pe o lai feilo ai. Ia le mea lai te i eisi tamaititi. Ina ua longo atu le tala o maliu. Ia. Ua mai fo'i la ua tuua ne le li i lunga o le Facebook. Ia la tala noanga. Ua pi whaai ngoe se li i lea ia le sunga ia kopi o lona angkol. Au le atali i fo'i o se tasi tamaudi sa longo a fo'i le taalonga le i tonu ale au leo leika sa. E pise ila na wata pena ai e la wali ili na olo o fai pea fuanga. Ia pise i olo o ngai ma fuafonga o la wali ia. Ina ia iai se aso e te tala mai ele city o LA. E fai e separate whanua noa mo seli. Ia malo iai fai lali tau matenga o tangata. Ia atonu ole a afia or kalame o matoi sauninga o le li tau ua ia kopi Bryant. I le fale ta alo le masani au na ta alo i le aua California le Lakers. Ia le Staples Center. Ia o tau matenga ai pule a le to lua le tamaloa ia le me ave isio na li ima siana tama ia ua tu ua whaafose ele maafutanga o no whaanawalawe tutupu. O loo iai le request a te maita ia vai pe una o ai atu iai. Song request, please, sending prayers to Kobe's family and all who were affected by he understand my tears. Walilei ole a tapena atu le pese pe ona e tarsanga ina vai tu moe. E whaafeloa e atu le whaatasimai o ele whaatasimai o le songa ia saa siaso. Malo lava, whaaftai tele a saa ele mafuta mai. Ia, o tūlanga na, o le ua tala i titinere tūla e ono. Ia, a maua le pese le pe on talsanga ina mai e vai. Ia, a mawai la le pese le na, ia ona watulo le o tātou whaalinga whaapisinisi. Ia, o tūlanga na o lo iai le nei atunu. Ua o lama fo'i tangata maulunga e o presidente iwa mai fo'i ala tu fi au fa maise e le fole tuo siali ia me se fo'i o na yo nalo o ile mo tu sia fa fo se ai o le mafutanga ile nei vai tau o le tau sanga ia a o tala vau pea ia le soifua e usi mai lan fa fonga vai tena ne fo'i pa io la fa fonga ia o le pesele nei ia matuai le wai fa mafana fo i le fa fonga anga ia a ila to mo lo fa no ono le maliwa kopi si mal fa fonga. He understands my tears. It's hard to believe he still loves me. Knowing how wrong I have been, when all I can say is I'm sorry, when all I can feel is my sin.
don't believe that we're broken. Sometimes we are. For all you can see is a smile. Oh, but He heals the heart that's unspoken. Yes, He does. And He gives me strength through each trial. Oh, and He understands when all I can do is cry. He feels the hurt that no one can see down inside. And when my words get in the way, I know He still heals, for He understands my tears. Oh, and when words get in the way, I know He still heals, for He understands when no one else can. He understands my Le tautua whewhaipea le Al Rubius Junior Canisteria Market i le a o Long Beach o lo o tautuaina o e Samoa i le fitu aso o le vai aso. Te tala i le valu le tai au se ia pa ia le iwa i le afiafi. Whaatumulia le a maketi i so se o loa Samoa e te filifili ai. Maua tangatalo Samoa, talo fiti, pusa fai, pusa mamoe, pata mai New Zealand, tanga lauru au, pusa turkey tail, po le muripipi, maua le tau sami vela, mo tātou Samoa, mai le aso wharaile se i pa ia le aso sa. A o le tau sami Mexico la vai e te tala i le fitu aso o le vai aso. Ma nei a fo i ai whai te swing o le tau sami, i oe, o ma te isi le talo ma le whaspoi masima, ai alo ane i se tau sami Mexico e wha masani ai. Fa tonu se po avela ia po le size 2 mo aso fa nau ma so se aso fa ilungaina a fia lafo fo se tupe fa mo moli sa mo ma so se tunu o le lano langi a wani ngalo o lo iai fo i tutonu o le Al Rubius Junior Market ia le au unanga le Vico by Western Union Money Transfer le Western Union malana au unanga malana tautua ua loa tausanga e lafo nei e maua nei e uma nei fo i lona wha ngai na manatua e afe ane i le Al Rubius Market malana au unanga le malolo i le fitu aso o le vai aso o le tuatusi 5 tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 ia pe telefoniane i le telefoni 512 fa fitu tasi iwa valuvalu fesili mo le lipu le Ruben Gonzalez ia po le tamaitai o fou le leisi uawi maies malatua le au nanga i o Al Rubius Junior Market i le fitu aso o le vai aso. O le anganga fia tautua lava fo'i alo ma whanau o le atunu ia i le lautelenga fo'i o Samoa o lo a fion papa au ia e le ngata o i tūlangi o lo o no nofo ai ia ai whapena fo'i i le neivaenga o le neistete o le company le na ua whaingoina o le E Sons Production
specializing in sound reinforcement, sound system rentals, backline rentals, ma DJ services. O tūlanga la e pe o nei ai le unanga sunga ia e 20 mo le whalitua ia ausa nuu. O lo o a fiam papa au le Ian Sons Production i Washington i le Ayo Seattle. O mana o mia la ia ni mea wha ili foi equipment se fia rent. Mo nisi foi o wha moe moenga. E te maua i le au unanga lea. Wha pe foi la ia vaenga o lo mo mia foi e nisi o a inga. Ia so whanau, whaipoiponga, ia e o le DJ, ia le isi vaenga tā ua ma le longo le lei o le unanga lea al sunga ia e 20 malon whalitua ia ausa. Ia o le isi foi vaenga o le unanga lea e mawhai ona travel o ngā whea lava o le neistete e mana o mia maiai le tautua. Ia e mawhai lava o na wala awane le telefoni la le nā 5 tolu valu tasi o lua. Ia fesili mo le sunga e 20. Ia po lona whaletua ia ausa Jennings nuu. Ia mo le au nanga lea o nisi fo i o alo lea tino. Ia o le anganga la fo i le tasi e pe o na iai. Ia company e pe o ua mai o na o mātou tautalai. Ia o le tamai ta ia Marietta Luana Nawa Winston Masionali i malela company le na o le whare maliu ua ta ua o le Sir Winston Funeral Services. Mawhai ai o na maua le to manga o se wha mama a venga telefo i lea mo tātou tangata. Ia o le tautua e le wha apitoa na o Samoa so se tangata lava auto va atu. Ia o le au nanga lea o le whare maliu lea. E pise i o le si vaenga tā ua, ia o na ua sila fia le leir tamaita i aluana masiona lii. Ia le lave ai o wha lave o meo maliu o le tātua tunuu. Ia o le anoa i o meo wha aloa longa. Tūlanga taumutala le nā. Ia o na o le nei vai tau, e le tau ngō fie, ia i tu a inga sauninga ese wha tino ai meo maliu. O le vaenga la leo o la tutapena i na ai la ze package ua ta ua o le pre-need funeral arrangements. E mawhai e o na o sia se whengainga mar company al SWFS. Ia e te atofa i na ai se taimi ngā whatia e lo malosi a matatu lava le 3 tausanga, 5 tausanga se ia o le se 4 tausanga. Ia ai mawhai o na e whai pei meni. E wha maoni la iau pe meni ia i te tono o le lua tausanga po le 3 tausanga. Ai tupu mai se wha lave ai li a toa tausanga o le whengainga. Ua mawhai lava o na o kometi o na lokaina oe. O le winga o le wha matalanga a whai whai lea ia inga mo le whengainga e 5 wafe. E mawhai o na e tongi ina ai le pei meni malau package a toa leo. E tupu se wha lave a toa e li a toa le 10 tausanga. Ia po ua e maliu ai le valea. E mawhai lava ona e maua a toa le nā tupi. Ngā whia lava fwoi o le lalulangi nei e o iai lau ta milisanga. Tā whaonga a se singa a inga e tupu mai se wha lami e toi. E mawhai lava ona transfer ia tūlanga o le package lea. I mea o lo e maliwai. Iai fwoi maa vaenga e tu ua i a inga e me se o whanau. Ia e moli lo tino i Samoa. O le tūlanga lava le nā transfers whare maliu i le tātua tunuu. Ia wala fo le tango fia ina o uto e sauninga. Ia tūlanga la nā o le wha mama a venga lea. Ia tele ai tu a inga vaenga e soa ni ai. Ia le Sir Winston Funeral Services i a te oi mea o lo mo mia. Wala awane. Ia le tamaita ia aluana le telefoni o lona ofisa fitu ono 52 ia po lan telefoni fe aveai o le 323 tasi fitu valu tasi o valu. Ua le ngata la i le whale maliu. Ia a ua iai fo le la company le na le la company finance na uta ua le Sir Winston Financial Center. O la lato o unanga ia i mea tau home loans. So se tu a inga loan lava e te mana o mia ia au lava i aila lato pisinisi i loans e au fia aile FAH, refinance, reverse mortgage,
Jumbo loans, ia ma loans ai lātou sai le malo, VA loans. E ma whai fōi o na o lātou tangawhia, ia commercial loans po loan tau pisinisi, o vaenga o whale whatau atu, ma whale whatau mai, le isi le vaenga o le unanga lea I mea tau real estate investment. E ma whai whai o na whasoswani, ma tau tua mo loutou pa ia e ala I le life insurance. Ia po alawa I tu ainga vaenga e mawhati ai oe I mea tau insure a wete popoli. So se tu ainga life insurance lava e ho atu e ila la tu au nanga e me se la fo ila tau ele mawhai o na insure o no mea tau le soifua maloloina ia po health issues ia o le au nanga le na a le Sir Winston Financial Center ia e mawhai e o na fiso anima oi tu se la fo pe le sau numela po social security number ia o lo ia ila tau le anga vaa e mawhai e o na insure lo soifua. Ia o le telefoni le nai wha so ta ia ne ai le whare tua ia Marietta Luana Nawa Winston o le tolu lua tolu tasi fitu, valu tasi o valu. Ia o nai kampani na o lo o soani malosi ia e le au nanga le nei whare walesi o le si fofonga o le tai au fau. Nisi o whaalinga e ao na fonga ina ma ia longo maua le mai foi ma ele pa ia o le atunu o le aso luas formareiva o February se ia o atu le aso mua mati ia o le afatino ina ai ma toi foi mai ai lau ele o LA nei ia le taito le na le larulangi po le HSBC LE7s rugby ia o tuulanga lai pe ona iai le nei vai tau ia o lo ngā lue whatasi ai le awhionga ia Samoa ma le lātou vaenga o le Samoa ua tasi ia whatasi ai la ma le whionga le whatonu o le nei au unanga le sunga le awa o ia tui la epa sua whaftai sua ia ma le siu whafonga o le tai au fau ia I le promotinga o le taamilisanga lea le taito fitu I o le a whaia mai I ele o California nei ia e mese o le nei I tu malo o LA o le malaela I le Ayo Carson ia o ina o le a whatino ina I le taalonga a mata le aso ruas fulmareiva o February ia e maea I le aso mua mati o le wha ia o le promotion le nei o lo ngā lulua e le whionga I le whatonu sunga ia tui la epa ma le whionga ia Samoa ina ia to tele ia tangata o le tātou community e lango mai o lo a mai whaatua tuanga a le director for o le HSBC LE7s rugby ia le sunga ia tui la epa mo le whionga ia Samoa ia mo le whaamau popoina o tātou tangata ina ia mawhai o nā ulia le valu tausanga ini e whatausanga ia e whai mai ai le sevens nei LA ma le whaanaunga ina ia mawhai pēo na tū mau I le isi whātausanga se ia o atu I le tausanga e lua afe lua se furu ma le valu o le temitolu ne nā o le taalonga le Olympics a le laulangi e whaia mai LA ia a o le malai tonu ala le I Carson lela a toi whaatino I nai le taalonga o le vaile nei o le sevens a le IRP o ina tonu ale la so e nai ia taalonga lakapi I le vai tau le Olimpeka o le tūlanga la le nā ia e whaasilsila atuai ia I le tātou community Samoa stete e umalamba o lo utou whaafonga mai ia o tātou tickets ia o lo whaatauina online ia o le nā ua tu atu ia vaenga po manino mai iai lau tau sila for tickets go to la7srugby.com or valauane le telefoni le nā tasi valu iva AXS dash TIX ia o ina e mauai le ticket e le to ia ni ticket fu I whape whaatau tupe ia a whai foi o fua sau fole ainga information booth handicraft booths ia
o tūlanga uma e pūse ese le nā ia e lunga o le penga te whailangi pe whaafsotai uma i lunga o le online le internet ia whaasilsilanga ma whaatonunga uma waenga uma ia o tūlanga lana o lea lai ngā lulu e ai le Samoa ua tasi ma le si ufonga o le tai a fau ia isi a mātou sa ili ngā se leni i titi e ala i le whaatawina o nai a mātou pepa ia ua tā ua o le Pinko Raffle o le aunga o aute ma le wha moe o lea sa ili ngā se leni ia i le teime e whai se wha afe mo la tātou au ia o na watu fo i lea ia i o se mea lofa ai tātou o le atali malo e leo se totongi o la e whatai lia ia le iuni laka pia Samoa ma totongi ia e mana tua fo i tātou Samoa tātou te tali malolo ia o mea ia e whai ea tātou mea lofa ia o le winga wha Samoa le na mai mafu ai o na tapena sa mātou sa ilinga se leni i titi le na ma le wha moe ina ia le leisa tātou mea lofa ia tu watu ia ao li ta alo ia ma ofisa fo o le au ia tala masine ia fo i le afea o tātou lau whanua i le tamalisanga le teito fito le IRP le nito sanga ia ma le nganga wha alu alu lo wha mai o lo wha tauina pea mātou tickets lua tā lai le poloka ia o sou sau tā ua le na ia mo le tātou mea lofa whai whaatasi ia mo le tātou au o lo whaatali nei o lava ne manatu i tūlanga e pi una mai a tuai fo inisi tamlisanga le ai o le fuata malo na lo e ngoto le la toyoso o le taalonga ia o le taalonga e fiti pe o upo le atunu o le polo foi o lo fai el taalonga e le la poto e sala falafa ia ai foi ua fiti tasianga isi au ia e tau le fiti mai a tātou masalo o le o mai al kako au ingei ia o le a fiti tasi mai le polo ia i tātou ai tātou walo pea i tātou tali malo e masani ai ia pe a malo tia o tātou lau whanua nei o le walus whanua tasi minute te ai nei li tūlai ono whawhelo e atua inisi o le atunu o pātasi mai fau le lisi wau vi maias sunga ia lo keni le ngata ilea o le sunga le lisi talenga ia whata toa ma lo le soifua kene se setu whaaftai tele lava i loutou whaatasi mai luas whanua le 2 minute te ai nei li tūlai ono ia usi mai whaafanga matu foi se pese lea ia e tau te whaafonga mai ai sau noa ma sa ai pe a fai ua mulo fina ngalo maloloto simar fafo Samoa ua pai no sei
mama toto tosito ya ina aole tina watu tuluwai uwale pisa ya poli ulilotino ai malama lama umata tamasako se ia tapetoto Ia o le nasa au tō whaafonga mai, ia e le whaafiefianga a le RNZ Band, ia e pe o na moli atu o wā le whaanofongo fiena whai o whina ngalo i le ni vāenga o le aso, e whaafeilo e atu fo e le whaatasi mai o nisi o le pa i o le atunu, e tēnā ne whi o wō o mawhita mai, whaatalo whaatua i le sunga i lia. E uso ia e lika tia o lo o mawhita mai Las Vegas, mālo lava soi fua monia brother, ia whaafitai ua a mataino fo i whi au mga luenga o le nei aso ia o le nai manuia whaafitai le whaatasi mai i le ngante lea o le whaafeilo e tu le ngang whaaloalu ia Niko Kololo se iuli Niko i whaapea fo i le whaletua ia nu au sala au i le lea ngafa maa lolo so i fua manuia i te o le whaletua ia whaafitai le tua wai whi au o le nei aso ia ilona nga lei e whaafeilo e atu fo i le ngang whaaloala e seo anti le mafuta mai New Zealand talo whalava a inga so whai a Pelu Peterson talo whalava malolo so i fua manuia e le manatolo o malolosi manuia
o le tina fo e tena ne fo lo te lenga o si o tātou ai ngai le nai tūlangi o lo utou a whio manu no fo ai lo fa pena fo i mātou umu i nei ia mo le tele ia lo faanga mo o le tina fa afte tele lava i le fatasi mai e lenga tele o le fa felo e atu ia la mepa vevesi te o filo malo lava le soifo monuia la mepa afte tele lava i le mafta mai o le la ua afatonu nei le tūlai ono ia o si mai le whaafonga o tātou talai e mena te tupu ia i lau whanua o le nei state o California ia te nane fo i le nei a Ayo Long Beach. Talofa lava, tala i vai whanua, e momoe mamanu, ai ati ai mala. E whea unga lava le malefua maio o Los Angeles i le iwa fase full ma le lima i le taiao o le asosā, ai pa uloa ma le vaalele o le helicopter o le Skyro 76, sa whapena o na whaimalanga atuai o Kobe Bryant, si o na whawhino Gianna, ma le toa fitu o i lātou. O la lea tala wa vele matala whaati ngā, ma ua o tia ai ma le whaano noa te tonu o le ahi o la LA. Ma o mai fo i li poti tonu i le lautele whaapea le lano langi a toa, wa o tia i la tau ono le nei wha lave lave wha fusei. Sa mo le mawine Jim Hills whaapea, o la ma ua la tala noanga ma Sherry Ressa whaapea, o ia wa misia si o nā talii, e mana tua ai aso se fulu ma le fitu o tausanga le laititi, na ia au mai ai o kopi e ta alo te tonu o le Lakers. Ia manatua fo e tātou o le taimile nao le draft sa whape nao na au mai ai a Jerry West o Kopi mai le high school Egerton o Philadelphia. O la nei tala whape o la teuteu ina pe o ala lei umana ia whātua to ai o le file mu ai maise le toa tele o tangata wo o tia ile nei wha lave lave mātu ia. Sa whapena fo na asiasi atu ia Stacey Powder whapea sa la tō fo i whatasi atu i tua oio Kopi to tono Orange County na mole maua le tō tele whapea e esele ne tangata mo na winga tau sa fia. E whapena fo i lea onga sa o ngai o lana whanau sa whapena na tele fo i ana ngā ruenga le lei sa whait tono fo i le City of Long Beach ai le ngata i lea whapea fo i tono Signal Hills. E mana tua bela Kopi ana ngā ruenga le lei ai le ngata i lea o le nofo le tono whātasi le e ka le sia sa ia au nai manga lue ai mata tonu o le fale o le malo. Mau mai fole li poche whapea sa whapena o na mawatu le sota inga whātasi ma le kapiteni o le Lakers LeBron James. O le nei taimi ia leo se talan au mai le Black Mamba whapea o na ua whainga tā tele ia te ia le alofa atu i le nei whaana velave wa matu ia i le ainga o Kobe Bryant. Na whapea fo se mai a Kareem Abdul-Jabbar whapea o le nei taimi wa vea le maso mo matua i whainga tā tele ai i tangata tā alo ma tangata atoa e lango ina le nei tā alonga ono o le maliu o se tasi taua o Kobe Bryant. Sa whapena fo in tala mai a Michael Jordan whapea matua le tari tonu lava i le nei tala i le maliu o Kobe ma Gianna. A wa vea lau le nei mafutulanga wa le mawhai ai o na tuua o lona fale ono o le ti ngā mare o ona o le nei tala. O lana ia tala whapea e mamole tupea i le atua na te amai o le wha mawhanwhananga i taimu ti ngā i to tono o le ainga o le Lakers ai maise le larolangi a toa. Whapea fo le upu na mai a Shaq O'Neal mo le to yaini upu e whamatala ai le ti ngā o le nei tu la. Paulawa le nei ua o mai o le ti ngā jo tonu i lo fatu. Pei o te mai ono o le nei tala wa whate i ai i le nei tu la o le tai au. Sa whapena fo i le awhionga le President o Donald Trump, sa whapea o na tweet e whapea ia o kopi o se tasi o tangata matua e matau tio o le taalo, e to tonu o le taalo ngore basketball. E ui lava la i to tonu o lona o langa, a whapea fo i sa Sound Uni ato ia mo le amatanga o le langa fo, ina ua umma o le taalonga o le basketballo, na ia whapea na mo le mawina o le nei aso o se ato pito i sili ato o lona whaanua noa.
Whapena fo i le mori mau mai le Presidente Malolo Barack Obama whapea o Kobe Bryant o se tangata tau ta ua ma le lelei e anga waa e whapena fo ilo na anga malu ma le anga lelei e to tonu i la ua wheroa inga. A le ngata i lea a o le maliu fo i o sio na whawhine ua vea le mati ngā i fatua mātua o i ma ua maritinao Michelle ua watu la ma ua tatalo whapea fo i e mo la ma ua nei whananga i le ainga atoa. Sa whapea nao na oi whatasi mai fo i Phil Jackson sa whapea rana upu whapea o le nei aso o le aso pito sili o na whaingata i ainga umalava o lo nei fatu i latu whapea o le mawhai on o ngana ono lo o lo whaatu i Vanessa ma le ainga i le nei whaalawe lawe matu ia o Kobe Bryant o se tasi o tangata na ia fsosoani i ate ia na ia siampini e fo i tono o le Lakers ono o le taalo a Kobe Bryant au le nei taimi o le eo si upo te tue mawhai no whaiva o na ua le loa le aulo sa mata alo. Sa whapea fo ina whetalai mai o Adam Silver whapea i le loa se fulu o tausanga. Sa o mai e kopi ma whaali mai e kopi a te i tātou le mea tau o le anga malo ma le anga le lei ma le anganga tawivi i to tonu o ta longa. E limo siampini sa whapena on siampini ai se fulu ma le valu NBA All-Star Selection ma Olympics o gold medals e lua. Sa whapeo sana moli mau o fuafuanga umolo te toi lava ia maritala anga atoa o Kobe Bryant o le a whapena o na maua atu i le a onga atoa i le aso Ferreira olo o luma na i atu nei. O le tasi o li pochi de wawau mai e whape te tono la lea whanawelawe o lo sa ili pe te tono le official FAA pe a se ana lu ese i o le waalele po le a fo ili taimi o le mafua anga na tupu wai a o feo o iai o se vala au mai te tono o le ave waalele mai le taimi na whapea o na tupu wai o le rifo o le vai lalo o la lea taimi o le po nei o lo whaipe lava ngā duenga ai la to su ina le mafua anga o la le afa la velave afa pe mo mai o le tala i o nei lo le fa moi ale o le asulu i le asulu la fa pe na tu fa tasi ai o le fono tanga wao ina ia tu ina atu o le tala ato toa i luma o le lautele al morene taimi fa pe na lo ngadu le peo i la to tono fa le mai ia ato ai fo i ma le tono fo il officio fainga malanga ele sauni uni ele mai o le lipoti ato atoa mana tua i tātou le upula lea sa whaungaina Alex Worth fa pea o le neva lele sa fausiaina i le tasi le afe i was furu matasi o le ala le o le umia se su enga te tonu o na ua whai o se telo tausanga o whai malanga o lea valele i le va o Orange County ma LA ma San Francisco a whape o lea fo o le tala ia na maua to fo i le te tonu le si whafonga o le tai a fau ai mo le ne teimi ia Samoae o no sai ua maliu o le tasi e pele i lau talonga so i fua ma ia manuia o Neo Samuel wa le popo tua vau whanga lilo matawheo si whafonga o le tai au fau so i fua ma ia manuia. Le nei ai o Long Beach e tainane whai o le nei tu malo LA ia e peo no tō whaafonga ma iai ia i le sunga le li whaife au ia whangalilo Samuelu al popo tua mau matawheo ia ai o le fo la ua maua mai tātou tala mai lo tātou tunu i Samoa ia o le ai stemi fo la na tala noa atu lea i tūlanga o mena te tupu ia e le nei fo i whaai tua le lalolangi o lo mātou no nofo ma tau tuai lo tau pa ia ai tanane whaai o mena te tupu il tātou atunu u se mai ala whaafonga le whionga ia tau wā lalo vita fua ma tātou talafau mai lo tātou atunu u i le nei aso. Fatalo fatu ma whaafeloa i le amatanga i tiuti ma whaiva o le neiva yaso. Whaafeloa i atu i le pa ia mawalunga si o tātou atunu u Samoa i lau tāpua inga le fo i tātou toi au lia i le manuia ia le aso mafua le nei o le amatanga o tiuti ma whaiva o si o tātou atunu u i Samoa nei. Manatu o lo mo pele soifua manuia ma le soifua lau li lei o si o tātou atunu u. O mawhaina mawa mai e tātou whaasela launga
iso se tafa o le lalolangi ai mai se lava le pa ia maolunga o lo lalam papa au i tutonu o le se tete o California i Amerika. O le fo'i ua maua le nei avanoa i o tātou toi whetapa i fo'i i le amatanga o tātou tala i le nei vai aso. Ia lo mai o le nisi le nei o whaapoponga o tātou tala mai Samoa. O le atumua atua tātou tala o le so lea ua toi a e ma amatalia uma o a onga a le whanau a onga i so se a onga lava i tutonu o le atunu. Le a onga le malo o a onga le kalesia whapea i fo'i ma onga tuto tasi. Ua vai ai fo'i la i le tae awa na le la le tele o le pisi o ta vale ma le poloka o awala. I le tele o mga ala wa lava le fewa inga o alo mo whanau le atunu ino le a e o tātou a onga. Na moli mauina le kolisi o Sangata Maria i vai moso i le tae awa na le la. Le a e atulo le a onga i le amatali ailo na aso mua mua whaafsanga i loa ma mea onga. O porkalame o ina lea e amata mai lava i le vasenga iwa se i o atu i le vasenga se fulu ma le tolu. Whaalia le tamai taipule o le neia a onga o le kolisi o Sangata Maria. O aso e lua o le vaiaso na tuanai na whapeo na e nisi o vasenga o le a onga e tau wha vasenga ina. Ia vasenga e anga i e tamaiti o le vaiaso lale nei ia na o na e mai lava whaafsanga i loa ma amata mea a onga. Peita ila e se mai e nisi o kolisi o a onga le malo. E iai le kolisi o avele le na whaalia e le fionga i le li pule o le kolisi. Le saia e a Reuben na matawheo e si lia ma le afe tamaiti a onga wale si tala mo le nita usanga fau. Ma ua whaamalo sia lava le tapa ina leo pepatui e whaamalo ni ai ia tamaiti uma ua fau maa e mai tuton mo le a onga ua maa o le whaia o la tau tui pui pui. Na ia whaalia le mawa e o le lango sua mātua i le tū la funa fau o le malo a wā lava le pui pui ngā malisanga le mu o alo ma whanau a o ngā le atunu. Na whaalia fo i e Reubena e to ola iti lava nisi o alo whanau a onga na e atu e le o ato atoa i a pepa tui. Peita ina wa ia i le tae aona le la le toi e tau pati atu le tele o mātua o wā lava le wha maa popoina o pepa tui o le whanau a wā le saunga le mulea o le ae i o tamaiti i a onga. Ai mai se lava o le tūla funa fau ale malo i le nei tau sanga. O nisi o tala, e to lima sfun ma le onu pangotanga tala sanga ina ni o lātou avanoa i le komiti o le palola le whale pui pui tanu malala. Peitai e na o le se furu tolu i lātou na talia ina ma wha amanu e ina lātou tala sanga e te tala mai e itua i lalo i tu unga mai e inga ale komiti o le palola. O nei tu unga mai e inga e te maa ngalo mai e i le afa o le tuli ino lau whaasalanga i le whale pui pui. O lono winga a whai ai ono tausanga e te whale pui pui ai e ma whai ona e sau tua i le palola i tu unga i le tolu tausanga ai ona e arule i tua i lou ainga i le si tolu tausanga e te nofo ai ma e nofo wha ai ai a e sulia lo la se tu la fono i to tonu le tolu tausanga ona e toi fo i lava le i to tonu le whale pui pui e wha umari le ai lau whaasalanga e tolu tausanga. E na o le whaasalanga lava la o le solo atoa i le whale pui pui e ese mai ai a whai whaasalaino e le solo atoa e whato ama whai ona e toi lo ilo lau whaasalanga pe a whai e mahea le se furu tausanga e te whale pui pui ai o na mawhai lena whatoa e tausanga i le komiti o le palola e te mawhai ai ona e mangalo mai tua pe a mahea le se furu tausanga. O isi la tausanga umalava e ese mai le se furu tolu lena telia ina whatoa ma whai fwoi ona toe ilo ina i le whaai ungo le tausanga. O i la tau e au fia i tono le komiti o palola e au fia il komisina o leo o le polisili o le metanga aluenga o wha masinonga. O le fionga i le wha masino sili whapea ima le komisina o whale pui pui. Whapea i fwoi ma le office sili lango o le metanga aluenga o le palola i totonu o le metanga aluenga o wha masinonga. O nisi o tala o le whaai ungo le vaiaso na te tala alo i ai le whaai ngoina lea o au wala o Samoa whapea i fwoi ma le wha numero ina o maota malawa o le atunu. Wa matalia le nei wha moe ma le nei nganuenga tele le malo i le whaai ngoina lea o au wala i luma o le maota o le whale o le malo le u whaai ngoina nei o le RPCT Boulevard. O le a whaai ngoina o le mga ala fau o le o ngā tutonu o le taulanga le u wha numero ina ai le numero tasi le whale tupe tutonu o le atunu po le Central Bank ai numero tolu le whonga whale ono o le malo po le fia me mata awha whamui nā mulino u
le lua building le fou ua te tala lo ia nei la le fufuanga le malo i le 2 kilomita fa taamilo e alu atu le alu i tau i mota taamilo i foi le alu atu e le tau i vai moso ona fa taamilo le i taulanga atoa le fa ingoina lea ma le fa numelaina o fale o se fufuanga lava le malo ina i fa faingo fia i sa ilinga le ngata i tangata o siu tātou watu no i sa monei a fa befo i malato e asi mai i atu no e mamao o nisi o tātou tala ua lipotia mai nei le tau fia ai o ni eli seila si to olua sa moa i le fale mai fale olo o i la ua ia sa malanga atu i seina mo le o onga o le ngaluenga fa seila i lungo vaa pe tai o tau fia nei fale olo ona olo masalomia le afia i le fa mai o le corona o i la ua ia te olua na malanga mai seina ona uia e le fiti malanga mai e le Fiji Airways i le asona nafi pe tai o tau fia se i fai eisa i le linga le matanga aluenga o le soifua maloloina i totonu o le sefulu fa aso o na mfuto ama fai eilea o na ulu fale e mai totonu o le atunu ua fa maunia mai foi e le company va lele o le Fiji Airways le toi fa foi e le fiti o nisi o li seina se to ono na malanga mai foi i le lava fai ngā malanga le va lele na mafua lava le tulanga ona o le masalomia lava i le pepesi ai o le fa mai o le corona o ila tau na malanga mai seina o se pitonu e ta ua o Fujian le wali patia mai seina e to se fulu valu ila tau ua whaamaonia le afia i le coronavirus na to e tu ua lava ila tau ia e to ono i le afia na nafi ma to e fo ia tu ai i lau whanua o fiti e whaawawina i tutonu o fiti le sa i le linga masu enga pe le o whaamaonia le afia i le whaamai o nisi o tana le o mahea o na mai mo fo i le paia man mamalu si o tātou atunu i tai mo whainga alo ma whanau mo le tātou atunu i le lana au taito fitu e i lava la ina malolo ana tālonga o le pulu i tālonga umalava e tolu pe ta i sa manuia lana tālonga muli muli ma le au mai we lese i lava la ina ua se atu le tātou au ma le tūlanga fitu sa iai i le tūlanga se fulu ma le lua pe ta i tātou tūlanga ma ta ia le tamili sanga i le whai ungo le vai aso nei le o le awha taunuina i to tonu o le a ai o sini au se tālea e tai o se tala fia le tampo inga le au soka a le fio anga o maangiangi le manu malo ai le lato talonga mua i le tamili sanga le lo whaatinuina nei i to tonu au kilani New Zealand manu malo le au le lupe le so anga i langa talonga mua i le au siampini le kalapu mai tonga o le la ua amatamanui ai tālonga a le kalapu soka a mangiangi le olo avea masui o le atunu i le nei tamilisanga i to tonu au kilani New Zealand o le aso la taiao lea o le ato e sauni e tuai le lupe o le soanga mo lana tālonga lona lua la fai o te fo i mo tātou tala manui e tele lava le tapo inga Samoa whasoi fuia ma ia manuia ia atonu whaamari eina fo i fina ngalo malau fita whaafonga mai Samoa ia mawai ei fo i manatu ua longa maua lelei ia fafonga fo i o ina ua na tawala tuai le tautua le nei whale wale si fonga le tai fo e ala le longo puia li ina o lo tātua tunu i tala o meo te tupu i lo tātua tunu e te nane fo i o le nei tunu ma le nei ai o lo mātou ngā lulu e tuai ia o le ai si taimi fo i la ia o na whalau tele atu lea o tūlanga e pe o nau tau whaafonga mai ai ia mai le vāo ia lan fo tūlanga e pe o na masani ai o saufina ngalo ia pe a whaina vo i se tala i te fia ia pe te le fia fo i ai whaasoa mai ia awalawa le noatia ia vaenga i lo fina ngalo ia te tala mai i lo fina ngalo ia e mawhai e fo i o no dato fitu whai e tūlanga e pe o nau tau whaafonga mai ai e whatalo whātu na ngā whaalo alo e whātasi mai o Willi Kalati whonotia le ngate lea o le whatalo whātu ia vira soa o lo lalo ulu o lo tapu ai mai whaftai tele lava i le mafta mai Willi ia tena ne whaolo tapu inga le whalitua ia vira e le ngate leo tau wan tui maolo e whatalo whātu fo ia tau dia i kanto o lo whaatasi mai ma lo lava le soifua monuia whatalo whātu fo ia i te maita ia whei o lo whaatasi mai
pulo ama talo falama kilisi la ulu e whaafeilo e fo e le whaatasi mai o le to mai ta e a tangi to minusi talo falama tangi ma lol so e fua whaaftai le whaatasi mai tala peili ia ma lo whaaftai o le nganga whaaftai lava mo ngā luenga fo i o le ufale walisi o le si ufonga le tae fau whaaftai tele lava whaaftai fau le isi wau tu sai o le wheilo i mai ia ma lo lava whaaftai o le ua 30 minute o na tālea o le tu lai fitu ia o tūlanga e pe o na iai le nei aso ia ua pōngi sā fo i ma pōli uli le nei ai ai usi mai la le whaafonga ia o le a to wa foi foi o le tato mafutanga ia ma vai ia i se tato musika usi mel whaafonga. Hello! Sunga, la sikala, le wa pasti mariketa Dr. Rome. Oi, ngataos ko mai oi. Drums. Shorty cat. Shorty cat. Oh, come. This is young shorty. Malo uso le failele e mue taulanga isi anga pepe o sai mai la ia la solo que ele imoe la uko ya inga pa ko a e mai longa faiva ele imoe la ulo miti pa ko a umanga ulalanga kipi malo uso le failele e mue taulanga isi anga pepe o sai mai la ia la solo que Manga ya no wori Sei moele macho falle Omo sola tulea Ka eva la lola ulu Faitata la mala muaita ulu Eko alima o kuangange Malo angko e fa vale Ele leilanga kongi moa E kasilanga kongi ai va ufoa Mangayo ke laiki Fai kakala koe o la kauka laiki Ongo sai mai la ia oe o sia o hani Eko alima o kuangange Malo angko e fa vale Ele leilanga kongi moa E kasilanga kongi ai va ufoa Mangayo ke laiki Fai kakala koe o la kauka laiki Ongo sai mai la ia oe o sia o hani Kele mai au komu Pe oe o se whaapa komu O au kalaula ya oe Wa mafua ai se ngā ele moe E whaasai la o koia inga
I'm sorry po yung aya umea pila Piki o se e vai mo solo ile se la maila Wa babe kele mai au kumu Dei oe o se fa pa pomu O au kala ula ya oe Wa mafua ai se nga ele moe E fa sa la o koia inga I'm sorry po yung aya umea pila Piki o se e vai mo solo ile se la maila Kila kule ayer kemile we meleri kuru Vamos vai bem. Almena piwa. Kau lupa wedok ke. Keren
O lo mori o te pea awala o tō whaafonga anga Samoa ia tātou o whai pese fo i so i whiwhiloi wha anō whangofia i fo i o tō whinangalo o wā fo i le tātou wha sausaunga ia mari māwhutanga i le nipo e whatalo whātu fo i nisi o le atunu ua māwhuta mai tēnā ne whi o wō mpa anga ua māwhuta mai le ni vāenga o le tūtua wha awa o le si ufonga le tāia whau i le nei aso talo whātu e talo sanga sa vusa malo level so fo monuia tal sanga fa tail fa tsimai e lenga te lea o le sunga ya Nicola Ulu fa talo fa fo le sunga ya Sam mo fa le tua ya Toya so Jennings on lo o fa tsimai e fa talo fa fo le fa tsimai o le uso ya John Meisaki talo fa lava para malo so fo monuia ya e el monato lo monuia ile amatanga fo yo nga luenga o le nei mai so fo amatalia e fa ya brother il fatisi mai e fa pe foi on fatalo fa tu ya te Willa Sydney e fatalo fa tu le ngang fa lo ya tu e tu matangi o le sunga ya Adam Vitale tamata ya Anna Bernard talo fa lama capital wa nu tu mua tasi talo fa lama e le ngate le o to afa so o lo fatisi mai ma lo so fo manuia fa te tele lama e lo to fatisi mai. Ia, o tātou tala mai lo tātou atunu, wala se mua atu ia la ia se tau wha matala ina te isi atu. E pise i olo o atangia mai tala na to mua mai ai, o lo iai pele nganga o susunga ia li pule ma te mai tai pule o a onga te tasia le atunu. Ina ia tā pāpea ia le wha maoninga o tamaiti wa umana whaiola tu tui pui pui e ala e pepa mai le soifua maloloina po le whana mai. E alan manatu e uia ena ele ilau tele mai le au ili ilina mai o le tala lea po le ase tūlanga o lo o iai le whatinoina o pepa ia e pe ona iai mua mua e fast full tāla le tutongi. Ia e pese ila ele o mautu le mai le temile nei po on mea po le winga o le wha marosia lea o lo tutongi pea le tupe. Ia, ai o se i tū le lei fo i le nau ta inga pea o li ima ta mai tai pule wa onga tai tasi. Ina ia malu pui puia le whana wa onga. Mai le toe oso wha ia pe pisia i nisi foi o tamaite le i mai ona whataunu ina o lantou tui. E wia la ina ua disauve le mea lea e whapea o le totongi ina o tui pui puia. Ia ai o le aia tangia mai le whina ngalo fo ima le tō wha ua tasi ai a li ima tamai tai pule i lea onga ma lea onga. Ina ia maua pea se mauti noa ua le aise a fianga o se misela o toe adiani mai. O se tō le leilea. Ai o le vaenga e pe te tau o na wha manino le lei mai. Ia po o whaifua la le tūlanga lea o le tapa o le pepa i le soifua malaloina ma le whana mai. Po o lo o na winga o lo wha awau pea o na tutongi. Ia ai o tūlanga la whapena e pe o na lipotia mai lea e ai o a onga, ia whea ngai ma mata upo a o a onga. O le mea ana e te tau na whai, ia pise i e wha le o manino le lei ai, ia lona winga e pe e fōringa mai o ni tala mai nisi a onga, na e pa whea ngai lo ma mata upo le a onga. O le mea na e tau na whai nā lai nau i a onga.
ia ai o te leiloa la po le ale si manga pe ye si manga o le tūlanga le nā ai o me te tau na fai a e tuloa o nai te tongi tupe ia whea ngai loma ia ona o le mea sa ia ona po ma vai ia pise i o le isi nei whato a le lei a ni a o onga ma ne whea ngai ai ma ne so ina ma ta upu i te tonu a onga te tasi ia ar kemi ngai e aku ua makua i kuku i le kele o vau i te tonu o malai o a te tasi ia ona whea ngai lo lea o a onga ma le wha ma ina o vau pe o ngā luenga tūlanga wha pēna ia ai wale tau na toi fo ia onga o le ua la i luma le soifuanga i o tau ala na tofua onga umama tūlanga o masini wha au na pō nei nei nisi ngā rulue ai ia e wha mamalo toa ina ia aua ni toi mau mawina le teimi o tamaiti ia e wha alu i ni teimi o a onga ia e tau na wha alu teimi o a onga i le teimi whaini sasa ngā vau mani wha mamanga o ni lotoa tūlanga lana e wha talo whātu i le wha tasimai o manu sa moa pelesa leota talo whalama malo soifua manuia male lange mama e le ngata i leo afuola CJ Nate talo whalama afuola tali lei ta whao i malo vai tu moe talofa why pay for a short record? It should be free. Yeah. Excuse me. Whawhelo ea tui le whatasi mai o eri senior tui a vii. Malo la wala soifua mai eti. Whawhatai al whatasi mai. E pise i o tūlanga nā vai o le mafo anga fo le nā o le a wape na sau mua me tala i le isi vai aso. E pie fōlinga mai o le whatonunga mai le soifua malo loina. E le mawhai o na e le mawhai ona te tau na talia i te tonu o potua onga se tamaititi e atu i le onga e au noa ma se pepa wha maonia mai le whale mai ma le soifua maloloina o le tamaititi le ua uma na whai le tui pui puia. Ia a mai e la ma le isi vaenga o le wha silsilanga le na e fast full tala le tutongi na atofa o le atutongi na ai Fatalo fatu ya Over Daniels, malo lama lau sunga man por kalame. Ya tatu tau fai fa malo ma fata feo fo ai ofa over e tu sai o le fata simai fa after tele lava. E pe o tūlanga nā vai a tanga ne fol fa fonga anga la tino. Ya ona fai tio lo le o tangata. Sau mo le tala po o lapi. Te ia o lisi vai aso e tu sau fa silsilanga ua whaalea ngā ina, le poloa inga le nāna, ia ma le saunuanga le parimia. O mea tuai, tūla whono tuai ana al soifua maloloina, o lua ai vaenga al soifua maloloina. Le ala ua toi fo i le tasi ia le li o le taupulenga a toa o le soifua maloloina. Ia ma le vaenga la le nāna me ia le parimia. O lona winga o lai wha o ngā mai al soifu maloloina vaenga tuai o lua. O le tūlanga lana iai, ia e ali mamawa ia vaenga masani fo ua sila fia uma fo e la tinu, pēa whai e masani o na tau muli pēa i winga o tūlanga o upawhai o malo, ma le tūlanga o lo whalala iai, i lea teimi ma lea teimi. E wha pēa mai sa tau na o atua nga il kapeneta o il kapeneta la e sau il whatununga o le vaenga lea ia ai ona o le e whaalongo mai il kapeneta walu il whaasalaunga al soifua maloloina ai te tauna toi fo i atu ia la to e sau ele ia peo tūranga lana e whai eisi la po o le whaelonga fesili tūranga lea
Ale la ali mai tala o le so. Ia o lo tultulo ina pere vaenga lea I pe patui ai I lo mana tu se tu le lei foi le malama wa onga ia ai I le tūlanga o le whanau pe a whai na ua mai o na tui ia a le vaenga la le o manino le mai po ua toi wha au la le whaasulta la le na ia po o lo o tapa fua mai pepa ma tūlanga whapena te talaita maiti talapeli tate mana tua lama na taimi a onga e te alu atu malauanga ese po le salu tate wha atu ai lava e toi fo I a onga io e sao le ia tala e tutupu ia onga umana mea ia o le fia le nei o tausanga pea ma le fast food tausanga taluai ia whai fo ina toi wha au I luma mai ia lona winga ma mau atu la e po le luas food tausanga taluai ai o le ua e le upuwe ua la I luma le soifuanga o te tau lao na le toe tū mau ai ia tātou ili nā taimi le la pi e whaalongo atu ia I tātou tala I le nei aso I le mau mai nisi a onga na tau nuu atua susu e loa api a onga a makalo le tis ma le tet o se tū le lei o lona winga ali mai ai ia o le toi whaiani ngā luenga pe o na masani hei tātou I o na po vai talo whāti a pira tuilangi le ngā te leo kalolo whanalele tuala talo whalava ma toi fuamanuia a tail whatisi mai o nisi tala e pe o na lipotia mai ia o tūlanga na e pe o na whepisa ina ai ia le media mai sa moa e fo ina sau whasala launga e leisi taimi ua maua I sa moa le siama I la ua e to'olua mai seina ua masalomia e a fia I le siama o le corona virus ia a ta tilo atu fo inisi o live o lo fai inisi atu nu e pe masani o na nga I sa moa e pu e mai ni ala to fo news e pe foringa mai e fete na ina ia ale la sa I news o le so mai le sui o le si fonga le tai fo o lo I sa moa ia atonu la o le la ua maua e moni la mai to lua o nai tama sa awina atu e o ngā whaasaila I saina a o le tu malo tonu lea po le ai tonu lea o lo tupu ai ia tupunga mai ele siama leo o whaamai lea o ina tonu asa a o ngaina iali le la ua toi fo I lo tātua tunu ia ai leo mawhai lao na te tala I tua o lo tāu fia pia I se poto o le malai wa lele ia se isu e atili ai ia po o le ale whaingata o le awhianga o iai ai pe malosi fo ia pe ona liputia mai tātou tala o le so o le tūlanga la iai e pe na aliari mua mai le to ono le na ua toi wha fo I fiti e le imwhai ona tūlau I ele I lau whanua o lo tātou tunu o se tūlanga o silo na wha aftai ai le mātala o I la tūsa I le malai maa lele I le te ena o nei saina ia ai mo le to lua la ne nana ali mai ia e pi fo linga mai o se tūlanga ma ale le tūlanga lea awa o le mea moni lava ia e o a isaintisima fo mai o le nei atunu o le ua to lua ua maua I nei LA ai e le o mawhai o na maua se vai la au tonga fitia ai le siama lea o tūlanga maale ale lale na mai e popole ai fo I la I le tātua tunu I ia vaenga ia wai a o silinga loi vai la o fo mai ia fa kai kai yang ia le o ia pe mili I le lau makalafi pe e moni ala I tūlanga fa pe
ele mai loa po mo el tatu tunu sina laula au e nga ia ai ole tulanga tonu ai le ai mamawa tu ai o le te tau na tu e whaatanga ina ele lalolangi atoa ni whainga malanga mai lea tunu o saina ua le te tau na tu e talia ina i atunu ese e leanga lawa fo ila tunu e whewai ua tele ani mea whaalele lei e tupunga mai lea tunu ia o tūlanga ana e tātou te tau mate ia e le o se taunu unga le lei o le a taunu iai le soifuanga i le larolangi nei ona pou e whawhelo e tūlanga ngā whaaloalo il mafuta mai o le fionga ia sau au taloto o Brown tā lo whanama ilo o fionga sau malo le soifua ia malo ngā lulue aftai le tua ua amataina fo ia fuafuanga o le nei vai aso ia i au mga luenga ha o lo manuia e va pe fo on fa fe lo ia tu ya Keilani Josephine ta lo fa la Keilani ma lo so i fo manuia ia o lo tato ia i pe il fa tal tan noanga o tato tala ia le tu ia la malo tu fina ngalo ai o la te itale na manatu anga o kai sia ku ia pe ana fa pele va vengoto fo le motu no tai ai ia manu o tai ai ia langa ua ngoko ia o manu o faisa o fa tonu ile ko kalie se kanga ka mai sainga ku ilo ele ia langa ua ngoto le motu no tai ai o tu langa na o te tau ana pe va pe o ngi a inga ngoi ngi oki sainga ave ise la kosi ngo foi sainga se umor fa ma fai si e ai o sai tulanga na leanga e watu foi le fatananga ia ai e pe ia le tulanga le ua ngā yo ia le au fatu fa la ma la terrorisi le nei ona po le ai tangia mai pe fallinga mai o le a fa nga solo va penala tu os fa inga ia tu no ese la langi la umang koe la umano so fai me fa pa pomu tu langa o le o pule le ola fo ia sai ia pe la o so fai tu langa fa pe o fa mai ia le lola po ile amata mai ia sai na tu langa ia ai au ai ile la lolangi a toi tai ia ona mata ala mano fouta i nei vaenga. Whawhelo e tūle mawhita mai o le whionga ia o le tofa ia Whiaui, vi taua to o lima, ma lolo soi fua manuia Whiaui, lenga te lea o le whata alofa ma whawhelo ia ofa mamoe, tā alofa lava ofa, ma lolo soi fua manuia. Ia o isi tala, ia, e pi fōlinga mai o le whai unga le nā o le tau ma whainga fo ia le tātu manu sa moa fitu i le amatanga fo o nei vai o le tamilisanga la IRP e pe on whatinoina Hamilton, New Zealand. Ia o le nā la o to e asi atu le tātu au i le tūlanga se furu ma le lua i whaatūlangana o au o le tamilisanga la IRP i le nei tausanga. Na amata mai o tū wha ia sau le tu fitu ia o le mo le fa nga solo ia le vaenga luna tolu o vai o le tamilisanga ia le utu fu mo le lua ia e pe ona fai atu o vaenga e te tau auna tuli mata ia o le anga iluma fa ngalo me o le tuana o to e mava fa o le tamilisanga i New Zealand wa uma ia ai to e foto wa ima to e tapena mo le si malai le o le ato ai tonu ia ese foi tau o manga ile na malai ai o le mafaufaua o le mafaufaua ia malosi ia o lua le malosi o le tino ai sili ana malosi ato to le mafaufau o inae mauai le to malie mo le file mu
ia so tai ma le malosi o le tino ia nga pulu afi lo le alu ai si o tatou tuli mta ia le tau tinonga le coach lea na fai i le tala noanga ma lo tatou sui i Samoa ai le malanga i Hamilton wa pe ya no tau tala i le taimina tau nuu mai le whaamutalanga le o mkoi o whawhekai le anga o telefo tau sanga o ngaluele ele ia ia na forfolanga ale la foto maua le se forfolanga al tamalua wa mauti noa la vai manuia le tau mfai le malanga mai le ale au ile malosi ua ia ita penanga e pe ona ia ia tatu tul ta ia pe ai matatu wa tu langa o ia le ne vai tau ia ai tatu talo pe mo tamafana o le tunu o lo o tu i o la tu ola o la tu tino malosi o ese maainga te to o lua mafana o emise o matua ina ia ta ulelea le atunu i faanga tama i fafo mai o le atunu umale la lolangi e tatu te talo pea na la wale tūlanga e monia tatu te sai ia ai ia vea i tatu ma fananga tele i tama ia o tūlanga na iai ia le tamilisanga e pe una ia o talana mai lo tatu atunu o le tala i le nei atunu ia e fōlinga mai e pe ia ona whai atu le teimi o mawai e le ai seisi le nei a ai le ai seisi le nei a ai o LA e le ia whatase fo i mo le nei atunu ai misela e le mamau atua ma i nei le matu potu whasala lau ia le a ai e no nofo i sia li o kopima lona fale tua ma le nofo alo ia o le mafo anga fo ilale na o le o tia o langona ma manatu le anga e o le isi le fe tu pupula le au le tu malo le ne o LA ia ai e pe fōlinga mai la o le whano no lo loto fo i o le sunga le li whaifi au o lo ngafa fo i mo le tapena ina o tala o le lau whanua o le ni ai ia mo le ni fo i atunu ia e o lo lau ngatasia uma ia i mātou i tūlanga na o le whanua noa fo i nale e wia o no o seali o kopi o le tangata uli ia e pise i o le o lona wae atonu o lau silafia fo i anga kopi tono le malai e ese mai ia isi ta mauli a vapea e le leise ta alo kopi e celebrate sana square e ese mai ai le tele o isi ta mauli e matua i o pia o winga o ni tangata i nei ka kopi a mawalo se square po le se tūlanga ia o na whailonga le koluse e kusi le langi ia o i nei lai tamba ia e makua ama e pia o le kanga kavoi le ua ulu ia ke mongi e misela le lanu uli e pita iane la o siali ta alo lau kopi e mo ia e whapena e le o inaya tangia mai stangata loto maulalo o stangata to malie mo na winga e pe o inali si vaenga o le soifu o kopi e mana tua e tangata o stangata fi nau e ele vai temi na matua ileanga whaia ia kamaka alo leikas e pe ianga o kopi le ka alo e kele vai anga fei kai i kangaka o le ai e whaapea e umalta alonga e na o kopi ala e kaule pasia kopi se polo i sisi e alu aia ia lai va ai tu leli wa af mai lana au ia nga failo e o manel ta longa e anga ia ai o kopi lana ta longa muli na toi fa atua ne ia se le koti fo se matati a fo o lana ta longa muli ale na lo ia lana fa ma ia e valu se fo mo le tasia na ai tono ta longa atole Felo ai mai fitelenga fiau talo fa so foi na malo so foi mo ni ma langi mama
Ana foi lona sa I lau tofa awa se si au tautua ua amata I lene yaso. Talo va toi le fionga le fatonu tu la epa o lua maalua malo va aftai. Te tele lava fia ue tu sai fo o le fa au tautanga o fei loa I mai ai. Ya, manuia fo le tapu I mai. Ya, atonu o naua longa maua le mai tatu tala. Ya ala to va fo tatu fo stato pesele nei. Ya on tatu alolole le tatu por kala melsa afil fo yo. Foto atasi mafau ngai wasau tualasi le lo fahi mo oe wa pei o se mai awele lai se iangi mai si ole o tafia falongo iai la upele ea o ofea o ei Lalulangi pua o male manunu Wasola le la fa sulu sulu Unai o folingai Wa mo atu Be ana ela Talata mai Se fusia uma e foi mai La upele ea Wasili oe leva ai E moni ai O Solomona O vai e telele Tineia le lofa E sole sami Ma le au e fe tawhai Le timu ngai se I tō mai Wa o ngā lalai le fia inu mai Whai mai e so tana Po o a upele ai Lalulangi pua o male malumu Wasola le la fa sulu sulu Unai o folingai Wa mo atu Be ana ela Talata mai Se fusia uma e foi mai La upele ea Wasili oe leva ai Le masoninga a oe maita Lau pele e ai le whanga luina O te te wina E a oe isi o ufatu O nā punava o sio tau langa O mea le lehi ma mea leanga Ua le sawai So o se tangata The world is cold, the world is gray You turn the sunshine away You will never know an empty heart Till once more you're close to me As close as we can never be I'll be longing to hold you again
soa male malulu wa sola le la fasulu sulu unai o foli ngai wa mawatsu we ana ela tala tamai se fusia uma e fai mai la upele era wasili o eleva ai o se sunga ya Savea Aula Harrington e pe o no to fa fonga ma iai e le pesele nana tai na tu molo o to e fa feilo im fatalo fa tu le fa simai o le uso ya file mulu unga ma no so fo manu file mu e le ngate lea o fatalo fa tu mata ya lis laika o lo fa simai o repa tau ili ma lo lava so fo manu ia fa te tele lava e fa simai o fa feilo ai foi mal fa talo fa tu le mafta mai o Cecilia ngango tuinga mala ele te e fa talo fa foi a Katie sui tupe ma lo la vol sui fo manu Katie fa fitai ele mafta mai ya o le tulala le tutoyo le tato maftanga ya ola tatu fela fo ia foi pe a fai o le aso finangalo te fie fa soa e pe ia ona matu pe ia vai ngore ni o nanga ya ona o meo no tatu tofi tatu tu ma tatu wanga ya o tulanga uma tatu te ai ya tutusa uma iai la so to silafia o iai meo no tatu tofi o la tau na mo ma vai atu ya ma me fo ia o na fa lawi loa ia i tō pulanga e leo malama iai, e te nane fo i o, nisi fo i e leo sila fia. E te tau au na whaasoa mai i la tō o lo i loa ma sila fia, ia tūlanga me ia. O lo tato iai pēr la, i le whaataltan noa ina o nai ana ngā upu whai ngō fie, ana ngā upu fo i e pe ua whaau ngā i tala noanga whai so. Ia, e awa lao na, o se tūlanga le lei, mātango fie le vaenga. Awani whaatari fo i lea se i longa e tau a fia le nuu i tūlanga o le whailoa inga a whai ngā nuu. A wā e tolu a whai ngā nuu i tutonu a fio anga te tasi. Whai ngā nuu o le pule. Pule ma malu ali ma whai pule. Iai ma te pa au ma ainga whapea fo i tūla toa ma rau fo i loa. O tūla whale ma tai. O le whai ngā nuu o te maitai. Sa o au ma te maitai. O teine o le a fio anga. O le alawa le mā kukua. Ua whaita i tō lua, a o lo e nofo i tutonu o loa whioanga, e te la vea lava o oe o le tamaitai o le whioanga. E te angai o i le whainga nu o sao ao mo tamaitai. Whaita se la mo le whainga nu o le umanga. I le la vea mea i o whare tua matau si se whainga nu. O nisi whai o whioanga. O lo o iai lava whaite tainga whapea o le tama o le ainga le la ua sau nofo mo le tene i ko kongu ar kakongu a ua matai la ia e tu sa la pe e le pule whaitalia la le tamaitai o le ainga ma le ioenga ma le whailoa inga le leima upu o tala noa ina le leima ma matai o ainga ia ona whapema ia o la wali o te se e le whainganu o tamaitai le a whaina le natulanga ele a fia ia le faitau ngō whale tua matausi i to tonu o whainga nuu i e tonu ale atunu o Samoa. Ia e se whai a ia fio anga ma alarafanga. O le si whai a fio anga ma e a mana i a telefo e se ale pito nei tū vai o whale tua matausi ia. O nei wha pēle tā o fio nisi a fio anga. Leanga o le tele au te to lua o matai wa vea ma whale tua wa vea matausi o teine ese mai nisi nu. Pe o le mafu anga le na. O le na fo i vaenga. Ai o taltan noanga la.
ia nga upu e tā ua i lo manatu, ma lo ulangona. Tu sa hape tala no fa sa manoa. Ai o lo loto loa la i tūlanga whapea. Ia, e mawhai au na momono ia i muni ala ngā upu. Ia, na te ia lea ua mala mai. Whapea fo il whaafonga mai ani e leo mala mai. Ai alo alua tala tanuanga whapea. Na te ia lea ua mala. A o whainga au ala ngā upu whainga fie la pi ua nangona tele i ta ala noanga. Fata to'o o mga kuai le fusuanga whaavai elu ma fetu nu uvali i le tivoli na flow play ai a foul play ai a whaavai ma whailoa whailoa le tala a sitoe ina o tia oi se a fusu ua kaya salifua le kama ia skui I thinking ia ioi malo fata a foi o mea yaso nei tutupu yaso tato toi mavofau ia wife so tai mea na e pe on toi fa manatu mai fata ia tulanga na ia ai faftai molo finangalo a champ ia ai o tatu nga upula whaingo fie pe ona yeili ni vai tau. Ale ai tau mawhai e batu esef so ani el si fongo le tai fau. E pe o lo tala noina o ala nga upu whaingo fie o le mafuanga na mawai le ala nga upu o le winga o le ala nga upu. Ia ma le taimi e whao ngā ai le ala nga upu. Oi tūla i e tolu. E pe o lo o batu esef so ani el si fongo le tai fau. Ia ai o le tatoa nga upu mua la. O te tā liu ai popoe. A wā ua no foia sua e au ololo. O te tā liu ai popoe. A wā ua no foia sua e au ololo. E pese i o na ua tasile. Lo tu whata singa o. E telefa anisi vaenga e whai elisi o te tā liu ai popoe. Pala. Ai wo a mai ala le vaenga le. A wa no foia sua e au ololo. Ele anga pe o whaalonga pe ye. Ai e awa na tala noa fo i manino. Ai pise i o le si fo i le vaenga e wo tatelea. O sala o i tala noanga e whai so i ai. O te taliu ai popoe. O le alo na mafuanga. Ioi. Ia. Mai e se finangalo. Ni foi laua mafta mai fitelanga ya namulo ulu. Albert ainu u. Ma loso e fo manuia namulo ulu. Faftai le atua o le nai manuia. Ile amatanga foi o fo launga i faiva matiu te o le nei vai aso. Ia. Manuia tele ali nei po. Alo fa tele atu. File mulu unga malo se fo maua male lange mamai lo ftelinga se fo ina mo le tautu ina o le mamalu o le tatu tunu o le nei fiafi faftai tela pis faftai pisil fale pai le nei aso ya malo nga lue malo fo le tawata i fi au o le sia tatu nga upu asa fa fonga mai ya pe fia fa soa mai fo iai o le alanga upulo na lua e malu le alala ai whainga tā le ta iafi e pise i o le alanga upule e whaingo fie ai e pie e whaale langona telefoina le ni tala noanga ai e maua tele so o i whainga nua au manga. Na o i le whaatau le lea le matunu. Kau whaalongo ia le ile ngā upura. Ia ua whai soa. Ia pe o te maua atua le i winga. E maari e fo. Ia e watu pe ina. Ai e peila o malama lai le winga o le ngā upura. Ia piu ka whaalonga koe ua whai matan noanga i mea
fai tele foi ia pe fai ni fe au mani ngā luenga ia na fai le e malu ale ala ai fai ngata le ta iafi se mai se fina ngalo e mal tato nga upu muli la ia o se nga upu le o tonu o fa longo ai tonu fai nga upu ma e kalesia ai wala no o amia ese aba tu fo ese vai nga o se fautuanga fo ia le se fongo le tai fo o le nga upu fa pe o fa lamba le amoa o fa lamba le amoa ia tu atu pe ina o le aso to finangalo e pe ia o le anga masani ale nei o nanga ma tu tele fa malo iso ma tu langona i se manatu fo i lea ua iai mātou le tonu. O le mafo anga fo i le nā o le mātou te tala atu. O le awanoa e whaasoa mai. Te tala mai o tau whinangalo ma mai le tō whāma le whautautanga. Ia tātou te whāle ina whaatasi ai le anga e tātou te ai atu tusa umai mea i o tātou tofi. Ia. Lafo atu pe i o tofi i lautou whaafonga mai. Ia, na momoli mai leo so tō whinangalo. O le ua to e sifuru mole 5 minuto ne tāleo le tūlai malu. Ia, o le a tātou ho tātou pese lea. Ia, tali ai pe i eni whinangalo i fie whaali. Ia, tātou te whaasolo pe i ona e lau toi mamau pe a. Ia, fo ia se tātou temi o toi o le porkalame. Se mai whaafonga. Tango i le peni Apa i le lau pepa Mawhaia se tusi tala noa i taua Pola sia manatu Tau talangi a o whaiva Ai o tapua i matu i te talo i lumau le tamaa Manuia tau mawhainga Mafuafuanga Na talo sia mai I le amatanga Te savali le pongisa So mai timu ngau tau loloa Tau malua lava ma whaingata Tonu tai ai sarau tau e le lofa E puna pea i aso uma Le utai Sati ai le folanga Tofo ina i le Filipe Moni le nei alofa Inu le ono sai Itala ma mea tinga Tupea ia le pola e motu mai tua e le au ngā Famalo si mai le folanga Tu sapetinga E pau lava e o i le pea O te savali le pongisa So mai timu ngau tau loloa Tau malua lava ma whaingata Tonu
tai ai sana uta wele lofa e puna pea ia so ma ia o lo mori atu pea ua lautou faafogaaga faafeafeaga o fai peso e fefiloi ia faaua pea le tatou polokalame o le saafi o le fai oa e pei o le alagaupu muamua lenā e na tau mafai atu ai ia e ou te tāliu ai popo aua ua nofoia sua e auololo o le tulaga sa iai alofaga foʻi tautai o le atunuu mese o tautai o le gatefali ia tulia loa se igafo e matuaʻi e eli afo ina ia vavetaunu'u i le mea o loo faalepa ai ia ina neʻi tuai gaioiga ae mangoto le ngafo i ona le belei lea o le faatamasoali inga i le naso pei ulawa fo ina asa ai se sa after tele raisa tu sai o le feilo i mai ia malofi le mu atono le na malolo le fale pai le ni vai aso ia ai awane ngalo e te tawana toi fo ia i va ai me fa ngaluenga ia le leipea na fa foi tu lango le nga o singa fo i ta ma fa wane tu no ai fa ftai ia o tu langa lana e a isi ala fa o le foi ia e o tūlanga la fa pena wai o tua au e mamau mauta ia me fa ngotai lei alea fa ia tūria ai atu o tūlanga lana e fai a Sofia le va ia ona tele ia le o le suasami tutonu e taula le suasami na o le liu o le vaa ia ona iai lea o le iai ala si atingi pupu fa ofu le na e tau o le tata o le tau le na o le ipupopo lea fa ofu tau tele ani ia e asua i fafo le suasami taula o le tata le sualiu ia e ale tangata la le e tata ina le liu o le vaa ia ae popole le loto ina ne i ngoto le vaa o te tā liu ai popoe o upu na e whaali ai le loto wha maulalo ma le tu ifo alamba e le tangata le la unga o ia i lalo na te le wha silsilina ia peila ua pipi i wha tasi atu ma le tūlanga le na awa ua nofo ia sua e awololo o te tā liu ai popoe o le na ua amata atu ma wha ailo atu le winga o le na amatanga o le nga upu te tā liu ai popoe e te tā le liu ai popole le mawhau nei ngoto le waa ai o le vaanga la le na awa ua nofo ia sua e awololo a pe loa le tai ai mise lava i lunga tonua o le au e oi e matua i ali lava e o i ia o amu e matua i ali e le mawhai lao na vaia e tātou i lunga o le au ia tū te tele o po au lapa te tele o le ngate i whale le angai e se avaenga na fōfoina e le atua e whaelonga ina e maua i le au e mo ia o e maua ia ni au lapa fo ai le te tele na wa ia po ni tū la po a fo
ia vaenga fo i fo ina le tua mole au ia ai e matua ia ali oni mo matua i pe ale le tai o to tonu la ina o lunga la ole ia nai vai e to ai e ta ula ia vai nai to i tonu i lungo le au i to tonu ni nai pe e fai pu foi e ta ula ia nai vai na o sua ia a wa o no foia sua e awololo ia pe fa o pu foi fa fea a wa o no foia ali sua ia sua o awololo io tou manatua mai la ia si o fai o sua ia a tonu e pongai mai i tūlanga lea o na o mea o le ngā te whale ia e pe ele ale tai ai ia ana i samina e toa i lungo e taula mea na o sua ia e pita iane ia ona e se wha ia le tūlanga na mawai le ingoa o lo o whaai ua ia e pise e tau o le maapito i ila le na o lo i ta oto i le ava ia i se tasi fo i o le a o le ta ua o nei te whai te vo lo wha fonga o tupuanga ia e wha pea la o le maatele le na o lo ta oto i le ava le na a mata mai na i o tupuanga e po le a lava le lo wao le tau e pe ia vea ma fetu ta iala i fo launga i le ava wa pe ia i ila ia e fa ai ngola e fo launga ia o tatu anga i le ava le e ta iala mai ia le sua mai o le tai ia mai loa mai ila ia le e pe ila o le ngo le maale na ia e fa pena e pe ona mafua ina mo sio uingo ia ale a fo ila le o le fa upunga la o ilai i nai sua ia e to ai lungo o le au e fa pe ai le tau nu mai loa tele e tangata ia le avenue kini ai o le tūlanga sa whaao ngai e tua ao na po e mau ai nai ona e iai le wha amatalanga e sili atu le nā e monia e o na nai ai le wha alea ngai nai amu e wha apeala o le fua o le whetau o le fua o le whetau e olo ai lungo o maa o le a au ia ai lulu fo ina le wha o na nai e au ngala ia vai ia po o suasami e to ai i lungo le au le ta ua o sua e fai mafui ai ia le o longa o le whetau le nala ai fai mai e sao fa le ia le au tautai ne toi ina e matua i sao fa wa pe ele le kai wa ali le onione e leva pe a wa no foia sua e au lolo e taula to ina ia la e olo la ko fika we fai ia ia mai le fo o la ko ia e ka ole au lolo la e sao fa ina e olo le fitau ia e fai e po toi e lulu ila e ona nai taula ila tona o au lolo e pe la fa tu se tu tonu o sa fa inga i le maota o le nu o te tautala ai o fa alo ma o fa ai te leanga o le ua wa fi fion papa ao le pa ia ma le ma o lunga o le fioanga fa tu sala ia upu ia e pe o upu fa ingo fie o tala noa tuai i le winga lo loto ma le winga fa alo o le alanga upu le nei
o te tā liu ai popoe. Tau tala ma le awa, tau tala ma le mingao. A wā lele ua no fo Yesua e au lolo. A wā le maa ua lunga ma le paia o le fioanga. Le paia o wā, alu whaalu peka. E peila o ni upu whaao lolo ma au e te tua lalo ina ye oe. Wā e whape nā le la unga le atunu. E le ai a sekula whale ia, ngā whaalongolongo maia. O le ngei o le a o saunga aku. Kasi lava le. E le ai se o le manu o le natula whale ilona au vae vangi le whaafonga. E le ai se la unga le tunu e whapena. E le se la walunga e lele alunga. E lele alunga le whaatinuina. Fai maria i lalo. Ona o le winga le nao tātou sa moe, ave lau wha alo i o. Ai te tuu māua lalo ina e oe. E le leia le wha alo ngia mai e isi tangata oe. Ai le angalo waku e kaumawhai e kuu māua lunga oe. Le anga e te le o mai loa pe iei nisi e māua lunga atua o. O le mafu anga voi lana o le whau o pufa penei. Ia, e i loa ai. Le māua lunga o le wha alo o le al tātou atunu. Atonu o iei ni whina ngalo. A reisa wha ia o lona winga e tutusa malelanga upulea e nofo ai olo. Pe sa o lea upu so e fuina. Ia. E whai asi ese la ititi a reisa. Leanga e pise i o le nofo ai olo. O lona winga o lo e tapena nga i se wha moe. Ia. O se mea tā ua e te tau ona e malanga i ai. Ia e mi se fo i lao se wha moe pe a whai o le tātou a inga. Tapena se tātou si a wale ia ua tu pō la le aso e whaatino i nai. Le malanga i se wha lave. Ia o upu la e tala noa ai le i o i le aso le na. Ia. Le kako ainga ka kia ia tūlanga ia se o tātou fo i le mai le anga o le nofo ai olo i alfa moe ka kou ke masi i o ai ta tia nisi me ono e pe o tūlanga le na e matu e se fsoswani o se fa moe o lo o loma nofo ai olo ia o e pe e maati le taunga o le o mua ai e le wha mamaina ne te ua wha pese wha leo ina sesi o le nofo ai olo ia ona le atoa leo o le sa o le wha leo ina o le upu o lo nofo ai olo e pese i o lo o tātou o le neia tātou te tala noa ai e le wha umi o nau tātou tala noa le anga o lo i e wha moe tātou te malanga i se isi wha moe tāua e te tau ona tātou awai o lona winga o le tātou te nofo i nei a o olo no tātou wha moe tātou te malanga i se isi vāenga pitu i tāua loa ma tāua e te tau ona tātou awai ia o le sosoane atu le ngang wha alualo a reisa e pi e tau ese la ititi ai la ia ma le au olo le ta ua le tātou alanga upu le anga o le olo o se mea o lai olo ia o le tūlanga le nae sosoani atua i le whinangalo e pe on whaafsiri mai ai ua whelo i mai le whianga le te akonto ina ia tā vita tau anu whaaftai tele lama tā vita i le whelo i mai manui e fo i le whiafi fa pena foi on fatano fatu ya lo fa penny ja ma lo so fo monuia fa style fa le ma fa mai ole tatu nga upu
lona lua e pe ona e malu le alala ai fainga tale ta yafi e pe ia ona o tala no atu o tele i maua mua le vanga o le aranga upu i seisia mea ana o le la vea e le fa au manga lo matunu o ke le fa longo i le aranga upu ma ua o mai tawina ua faiso o le talanoanga lea ona o mara mai lo le titi lupe toa e fa pe la lona fa matala ina o le aranga upu ona po ma vai ia a o tau a mata mai le soifuanga o Samoa e le tau nu atu pala langi a matua la tu moli pensini ia mamoli tu mamoli matangi ia sa mala malama ia lo tatu atu nu i nai afi na tafu e o foi la pe a faia la fanga to ina e fa pe la ele la i tutono fali ia la i fafo e ese la ia la fanga to ina ia ai fo ani so taulele ai wane o la to mata fai oima e fai le la fanga le o la to e tafua le afi ia e alua le la fanga po le vanga to ina ia ona fa pe mai le se tatu maloloia tatu tataloia tatala o le upulena o isina upu mautu o le ngangana to ina i ka kukakala ia tatu malolo e malua le alala ai fainga tale ta yafi ia e leo le ta ngafi o le ta yafi le upu sa o le aranga upu na ne ia lo foi ka ko fa longa ku se foi pese o pese mai ia e fainga tale ta ngafi ne o le ta yafi o le ta o le tanga to la e tafuina le afi e fa pela le fa mtala e a ko inga e fai atu le pepelo le ko inga ia e leo ni pepelo e fai mai wana mua e tala no i fai ia tala no i ngafa ia ma fetu fa ila i meio ala ngā upu ma e pise yo inana ta mamai ai le atunu ele tau fiofi mamaus ta se matai i se mea ua e nata silofia mana e fa soa fatalo fatu le fatu smau titi lupe toa le ngata leo ka leo pa ene pe fo en fatalo fatu ia Dave se ufale mua ma lo so fo monuia mele lange mama aftailo to ma futa mai ia o tulanga la nai le ala fanga to ina e ala ko wala e ma na ia ma le leia la tal noanga ila la to wala la fanga ia la ma kwa isi singa le afo ngai kaulele ele ele fainga ole afi e mala mai la wali ia ma la le na lai fa pe nai upu nga ngana tu la fali tatu te tala ia fai se malolonga malu wale ala ai fai ngatai nai tau le nei la tu fai wala fai ole ta ino le afi ia awai ko e ole le ka elenga ngai ali fa malu ma ia ono tulanga fa pena o KST Tom pe o le isi winga o le nga upu ta liu ai popoe po le ta foi liu ai lilia ona o le temi foi na si ai e vaya le vaa ale tuifiti ma tuu i ululo la au a o lo momoe na feala ane le tuifiti ma lona au vaa ma faa tonu loa lona uso lai titi e tata le liu ta le liu o le vaa lea la e mawai lea langa upu lea ina ua faa longo atu
whaalongo atu la i titi lea e ngafa ma le te tāina. E li ala na whaalongo ma le loa muli muli ane o le lātou waa ua si e vaya a e tuu i tumutumu o la au. Lea la e maua mai ai lea ngā upu lea tā liu a e popoe. Manuia le whasoa. Ia. A tonu o le isi fo le nā tala. KST. A tonu o le isi le nā tala e maua i fo ia le upu lea o le tā liu a e popoe. O le tala le nā e le fia tō fotofo ia o le whanau o le tuifiti. Ona o tūlanga nai o vaenga la nai tutusa le lei e uia ina ese fo ia tala ma mafuanga o mea tutupu ai. Ia ai eleise ese senga e whaaftei tele KST e tusai fo i o lo finangale pe on whaalia. O vaengana e maua umaia ia tūlanga o upu o le tātua tunu. Ia, tala peli, sisto le foa, whaisau manatu i alanga o ia a tonu o le nae. Ia, a tonu o le wai stato wala au lunga le leina e whatalo whatua i le o lo o wala au mai. Ula e pa whaftai sua, whaftai lava, manoa. Ia. Whatalo whatua le o lo lunga le leina? Tangi sau no mai le o lunga le leina. Ua, ele i maua. Sau no mai le o lunga le leina lo. Hello? Ole alanga upu muli. Fa mora po ile sa no. Hello. Si fa la ulo me alo. Si fa la ulo me alo suafa fa mole lava. Si fa la ulo me lo suafa fa mole. Hello, tangi fa la. E tam fai family ai au na tangaloa. Ile sala na lato fai I whanganga moa tangaloa. Wana nofo foile matuli ma whaonga ma ai tia ona toata mai e lole o tangaloa. Ile au na mailan au na wa. Wa fasi tangata ile pelu ma fata ma ia uma tangata ile. Nala na tatia istenele inuma o amoa. Nala ile nga upuna wa faalava le amoa ona ole tamaita ile na wa faalava ilunga ina ia tongi sala ile vaenga le na faia le amio le anga ia tangaloa mana me fanga ma ia fo le tatonunga fa pea ole uputa usala e maua mai le mele wa tau le na ole sala tau sala le mo mai le uptau sala ona ua faalava si tene nei o amoa i lumole ina ia taliele tota mai ole au na atangaloa le sa ua faao sala i vaenga le na fata mai ia le ia me fanga atangaloa ia o sosa ni atu na faftai lava i lausunga fatonu tuila epa faftai sua faftai mo le avanoa manuia lava le taua fiafi ma fasausaunga fo i nei po se familia tuai i le olo wala au mai po e langona le mai lo leo fa mole lava ma fa alo e tau le langona mai le leo atonu o nai lalo le volume o lau laptop. Amele tutu ane ai lunga ina ia e maua le mai lo leo wha mole. Hello? Wow. Ele langona atoletan. O leo te langona ia lau saunoa mai au te
Ai pe fōlinga mai te le langona le mai alo leo. Leo langona atu fo ia. Ia. Ona e pe maua sa o tautalangia ia se fina ngalo fo i o se tasio o comment mai. Ia e pe mai ta watu ua tatala atu lole laina o na alua leo la usau noanga. Ia ai o fia mala malama atu ia i lo suafa. Ia ele o maua le atu po aile sau noa se isi la fia fo i ele e sa mo o lo mai mo ma fonga mai. Ia. Ole au na tamaita o tangi to minus. Ia, ma lo so i fua monia ta lo fatangi ia mo lo si la fia o so e fua ina le nei e fea ngai mal por kalame e mo le nganga fa alo ai e pi ele ma ua le ia tu le amatanga lo fina ngalo fa soa mai i le anga upulena o le fa lava le amoa e pe ona le anga o le sa o tomo fa fa mala malama ma ave sa of so soani i se tasi fo fina ngalo se sui o lo fa fonga mai ia ai amatatu manu ole wale le mai le fo le ball. Ia faina o toi luas fulu tato minute toi fa mole ngang fa alo. Ia male fa alo fo ye tawai. Ia oi fo ye fa tu lo toi fo i se leo batu paula bale nganga ole fi so sonia tu ta upu. Tai fa tai. O amua ole tausala ole taupo. Ngali asa lato fayel me vale i me fanga atanga loa ia awina mai i lole au na atanga loa fasi uma i pelu ma fata ma ia uma ia baba ia tul ma ngali na ia mo atanga loa e mata utia sala wo feoti tangata mamanu ai ia wale loko lale le me la afeme ia i loai Nana tangi ai noa ia siari i lona afafine e malie ia sawe alwe e tali le sala avea ia matongi sala ina ia ola le nu nana fa lava i lole o tene ta oto fa lava i lole o tene nua i luma ia pole ala vale le afo ile te me ole au ia ile una le e tu male pedu tanga loa ia wa malie lava ia sao le nu malo sala o amoale ngole o le tau sala ia le wa foi o tongi sala na ia sao mai le nu le ko ta ma io tangaloa mai ai fo le tatonunga fa pea o le upu tau sala no minga o le tau o le sala avea la le tau sala nei pole tamaita ini fo ya tu na ola ina ia tongi sala itanga nei wono fo sala i mo tangaloa malo ole soso ni tu fale la vale malo fa ftai mo le fia fa mautu ina o le fina ngalo ina ia manino fo ile mai ma tau mai le tunu uma lana fa fonga anga o le pi mai lo fina ngalo o tangaloa o ti ngalo na fina ngalo ona ua fata ma ia e ni tangata mi o le taupulea ia lana lafu moa o le foi lana na maua le atu i la o sia fa longo tangi i lo fina ngalo e fa pea ona fa pea ni lo leo le ali i lona fa fine o amoa e aluane e tongi sala ia ia o aila le suafa o le ali i lea pea le tua ao sala lena fa alava i luma tuata oto ale teine luma polale le sala o le au ia te e tangata le tu male pelu atanga loa ia wa malia ia ila e fa umalo na ola ona ole lave ina le faftai o ma watu le va o le fesili vo la tangi na ia fa la hotel la titi ia le fa fonga anga le tunu e fa mata
o le vai taimi lea ua iai ni pelu. Tonu oni le fo ye pe ni nei fi maa po le ase tūlanga sa whaonga e fasio te tangata. Ni la au fo ye wa fisi wha mama ai tūlanga wha pena ia poni tau fo i mama ai e paule mea wa o sa wa tele le au una le wa alana mai tamaru ai ia whata mai ia umai vaenga lea peila wana sa wa tangata wa Bifelele sasabau wana ole alu wa inisitu malisitu pe le alanga upo foi lele wa feta isolo fa ala mais ia walele le alu isolo le la ia posela au mai fa tele ma le finangalo ma taua fa soa tangi ia ai ona o ia foi le se tatu telefoni o fia tali na tu tau fai mai foi e tu sai el tato por kalame ia e molene fia fa tele mo lo finangalo pe on fa so mai ia foi le fa tai manue foi nei po fa tai ia o le nasa fa fonga mai la tino ia e mau ese a sa mo fo yo na tala fa o le vau ma tala fa sol pito e pe ona yai ai fa tala fa tu le o lo ilunga le leina tala fa lava no lava se fo mo vai ba fi tala na se coina ya mi se fo ile fo la ti po fa ton fo ya malo se fo o chuli le fi fa tai ya tala fa chuli malo lava fa tele ya o se sai lava mo lava no ya o le ala nga pula le bo o mo wa tu le bo o e mo le masa wa ngalo tsuaile o alu sa se pokala ya nga na sa no ai fu se ta so ma sui fa pe o fa lava le amwa o la uno ya yo le o na sangalo na no atu o atu la o lu fa sei tutte le ngo le tanga na tulia mai ya o na sangalo o na o ana me wa su sa le po sangalo ma mai ya le na tuli loa mai loe lupa peitu ia o le malo sio o lupa seitu ale me fai sesio na taritari le tangata o lupa seitu e tu lua ia e tu samata to e tu saoli na o mai ai luman me o iai i nai le lo a fio ai tanga loa lang o ai mai tanga loa lang ia le me masei e una watu na lana na Fala vai doare a fineo. Tanga loa langi nade. Ia ona saulo ale o lufo sei tu ma faile a finea le ma mona va. Ia le nala na usunga failua ma mo wai le nala nga upu. Ua fala vale a moa ona ua mafai ona ua ngasa inare ita le tanga sele o lufa sei tu na tuli loa atu ia. Kaulele a foi po matai ale tupule o tanga loa. Malo. Na ya lena mawala nga upule ta tu sa mua fatia u fala vale mua. Una ua ngata ina male ta o rufa sei. Malo. Na ua fala vale ta tai ya na ngata ilo ina ma umailo na tu sa mai. Ya ma no foi lo wa faile a finele ma va a lu faceitu ya na pola tu kuma inisio o toi lo ala tu ya pe ona ya il termine ya sa una pa sola ti se o mala ma fa pu ya tala ye tere a bene na ma foi na mo vale tala na opuna malo fa sai la va mo la no fa tele a Julie tu sai o lo finangalo ma le fa so mai foi ia ai manue foi e tūlanga o le nei pō ma le
whianga iai ia ma oel tina soifua ia. Ia. Le foi la wai li se tatu vala au lunga le laina. Ia. Se i wha mole o le ua toi se furu ma le tasi tatu minute o lo tutoe. Ia ai tu atu lea vanoa. Ia talo whai lau fitalenga fiaui. Ia. Patalo fatu le. Le official man. Su fonga tai o fau. Malo. Kalainga. Su fuenga. Ia me se foi le. Le fionga le faton. Ia na fitalea ma. La hapupu aku le mene o le nga upu lea. Malia. O le mafua anga le nga upu wa e ka fisi esi. Ala nga upu lea nga mafua mai. Ia i fasale le anga le kokange ma le. Man fasale le kokange man fasale anga. So o ienga. O sa wai yasi. Reka waka ku sa wai. Na fai la kupa. Eu mole ala supo folia kan. Na po. Ya ke la walu le kule pasare dama. O le kule pasare dama. Wa makalola ngal venga walu le kule o ku kange wo moi. Asa le pasare dama. Tau kamule ya wala. Eu war kwa oi ya te wa malamal ka ala mai de kulo ko kam. Eu fa ala pale sa ai fa sa le mula wala kom ko fa. Ela lu fa eu ela nga ku fa ala pale moi. Lo ngo bu ngol fa mai ngol ole nga ku le. Ya mo mai nga fu yo kau make Whainga palu, Mala, yoi. Lo fa mai ngala o real ngau. Pea, usuia se fongo le kumano. Mai, le ku, kaula ile, ya ile va aiele. Au fai kom, o le kumano. O le kua oi, ele lapa, o ngu, ala la fanga o sose kumano. Inga ia awange I faso po ia fa di masopo aku ya desela la fanga kwa oi malo ole nganga ole bele ma ku sa bai ya ele ola uya nga nga no ke go fo male ma tusi ale ba nga ko le e woli nga fa afu ko fa ya upu Pero le nganga la nga de kusida o me ma fuai oi. Malo. Fiaui o fa lava tu le nganga fa alo. Malo. Ni so po mai fuori singu. Fa ftai. Ta uole fa so. Ya ai ava tu fo il tam fai mai ono le ai pe al tato nga mo e ta liu ai popo ia ono al tato temi fa tulanga ina o tulanga le o mesili le o mautu mai lo finangalo o fa fonga foi Samoa ia o le tulanga le pe sile ona ta o mata ngo fiel tato por kalame ia ono le pe se o mata lua la tala ia o mai le temi ai mau pe ana fa pe lava tato temi fa so ai ai mole ngang fa te telea tu sai o lau fa soa mo le tala matongo fie pe on tam fai mai ia manu tele fo fonga to yo ne fiafi i lau to fa fia oi ia fa tai so i foia ia mole atu le ngang fa te tele la vai tatu sui fo ina moli mai ia o la tu sao e tu sai fo yo ala nga upo pe ona tau fai atu ia ai pese I o le mau lava le atunu o ta oto nei falling mai e lango ina mai ave le fa mua I se tala fo yo le vavau o lo tele ni langi soifua e tena ni foi o ni pine fa mau e ono fa mau ni ai malango ina ai le tala
Ia pis fōlinga mai la o le tūlanga lea. Ia o te manatua na o tautarangia fo i mua le alanga upu le nei. E pita iane. Ia ona o leanga ua maua. E pisa i ua tele ona whaonga ina i te tonu e kalesia. E peila o le tūlanga le na e longo le lei. E longo le lei se i le wha longo ma le wha fafonga. Le tūlanga o le alanga upu, o se tūlanga le lei fo ina na whaatino ai na mafuaila na ngā upu. E peta iane, o lona whaatinonga, ia e whaale le lei, ona sopo i tū ai le vāo whengainga, le vāo tamatane, matamaitai. Fatalo fatu le fatasi mai o vai sopo anga lenga te leo le sunga le te akono ya etu mo le falitua ya ausa Jennings stalo falama malo le soifua manuia alo lo fatele atu le au nanga le sifonga le tai au fau ya ai tenene fo inisi o le atunu o mafta mai fatalo fatu ai luto feilo ai mai ma luto fatasi mai o tūlanga lana tau fatu tope atu ai se so swani le sifonga le tai au fau a wai pi fōlinga mai ua o le ua maua. Ia pe ua a vea lava le nei wha upunga ma le nei aranga upu. A sa unoa loa se wha whengai ngai se mata upu se kalesia o lo whelafolafoa iei. E sa unoa loa le wha whengai ngai te au te whalonga tu o tali mai se te akono po ai lava. Ia o le a tātou wha peia na whailanga o le ua wha lava le a moa e lau sunga le wha whengai ngai. O le tū le leia a manino i le tala e pe ona tupunga mai mo le whaafonga mai a naitinai ana fisosoani mai o le afio anga ua fato i whangaloa na tupu e le whaalavilavi le nei i le temi fo ina tāmua whai e tangaloa langi e whaatūlo na mālo i a so o le atu Samoa na nāla e pise i o le atu sasae o le moto o polu o le tu se sae o le motu i polu na mua filifilia e le li o tangaloa e whaatua ilo na o inana i ele langi tua iwa o le li. E pise ila ina e tupunga mai eila nga upu o le whaatinonga la o le nga upu e whaiasi o nga onga. E moni e longo le leile nga upu o le mafua anga fo ina tupu aile o e pe a vea o se tau o se sala. Nā lai tau mawhai mai se tasi o tina e pe on tau mawhai mua mai o inana mawaile upo le tau sala. Ia e pita iane la o tangata o le au ainga o tangaloa langi o la tauna nā ngā ina. Ia le malosi o luu fasi eitu o le toa o le afio anga o whangaloa i tu tonu o le afio anga le o ua fato. Tamau ainga le li ian fato anga. Talo. O lafu manu e pita iane ia ona ua vea le whaamau o lulunga o le ainga o sa tangaloa ai le toa tele ia ma le tau mawhai e pūlea foi ia peo inala e le i whaitawina i lātou o lo iai nise malo losi atu nei lo lātou foi mai la lufa seitu ia ua whaatama ia e tangata tasi ale mate a lufa seitu o i le au mangua ia e nā lai mafua ai ona whaatu lou langi o le atunu. E pese ia luatu ale tama loa tau atu le langi tuatasi whaatu lou fasi la ukangaloa. Sulu ilunga lisi langi ia luaku whaaku lou la ukangaloa fasi la ukangaloa. Alu lava se o inai maua ilisi anga upu o whai i langi le turinga si a sa tangaloa. Wa luakua i le langi mua langi kua lua langi kua kolu langi kua whalong se e taua ilunga i le langi na fio ba ai mai kangaloa e o kuarka maloa ia ngala amoa sa wia o e vea o e matau le sala o le tatu ainga o inana whaonga ina ia moa lona tino whata maitai e a vea mapuru vanga o le tota mai o le toa o le fio anga ia vai mai lufa seiku o ai ala sesi o la koe sanga wha ua lunga songa le manguia o le waku mai manguia i luma o le ala Vane o le whaafonga anga le atunu. Wa whaao ngā e amoa lona tino whaata maitai. E whaau mai le ikale. E puru vanga i lona ainga.
e fai ma tau o le sala o lana uai. E ngā langa umai leika. Ola le au sa kangaloa, ia ai mafuka ai lufa se iku ma le alo kangaloa. Olo o iai fo ilare whea ngainga a tangaloa langi, ma lufa se itu, ma ua fato, ma whanga loa atoa. So se whanga loa lava i to tonu o lau ele o manua. E lea whaina le nā whanga loa i tapu o ele o manua. Ia. O pinge wha maunga o le kala. Le tupunga atu i atua. I le ai o ua whato ma whangaloa. Ia pe o ina. O ina na mwaila na ngā upulea. Ua wha lava le amoa. E longa malie. Ai au fo ona wha o ngā ma le wha e tete. Lea ngai. Ia pe ia upo le tunu. Ia tele ai na maua mai mele manuia. Ai ona ua mai ala tātou teimi. Ia, mo le tuele nganga whaafte tele lava il pa i o le atunu. Ia i loto mafuta mai. Ia, me se foi o i lātou na momoli mai lau tō wha ma le whautanga. Ma o tō sao tāua e tusai o le tātou por kalame. Ia, ai wha malulua tu foi. Nā se a leu. Nā se le tauta mali o lau tō whaafonganga. Ia, i se vai vainga o lau tō au ia, a waione i popona le toa. Ia, pe... vāre whonga wa ai lau tō whaafwhanga anga Samoa e tusai o se tau mwhainga o se tau tua alo wharewa lesi o le si whonga le tai ang whau a o le nei pō ia o le a seu i whanua o le mātou sa o auto o ona ne o sue fwoi na se sua whaatasi mo le insinia o le tātua fiafi whionga le whaatonu le sunga i le o au ia tui la epa sua whaaftai sua mā te whaato wha soifu atu Samoa soifua mai e manuia le pō.